Саха ыалын үтүө холобура Борисовтар тэлгэһэлэрэ кэрэ сибэккинэн симэммит, оҕуруот аһынан дэлэйбит. Егор Афанасьевич Прасковья Петровна алаһаларыгар дьол уйаланар. Дьиэ кэргэн сылыгар дьоһун ыалга ыалдьыттыыбыт. Ытык дьоммут ыллыктаах тылларын истэбит. Егор Афанасьевич, мин эйигин наһаа үчүгэй эһээ уонна наһаа үчүгэй абаҕа диэн көрөбүн. Туох баар сиэннэр, бэйэҥ бииргэ төрөөбүттэриҥ сиэттэрэ, оҕолоро эн тула наһаа мусталлар, түмсэллэр. Ити оҕоҕо тапталыҥ эйиэхэ хантан кэлбитэ буолуой? Этини тан кырдьык билиэххин аатым бэйэм оҕо олус эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһабын уонна оҕолору сүрдээх таптыыбын. Ханна да буоллун, ханна да буоллун, ким да буоллун. Иннинэн бэйэбэр итинник оҕоҕо ураты сыһыаным оннук бэйэтэ үөскээн онон хайдах эрэ сүрдээх астынабын. Ото сиэннэрим тем более эти чааһыгар дьугастартан мин оҕону кытта оҕо курдук оонньоһон, оҕону оҕо курдук кэпсэтэн, кини тугу баҕарарын, кини тугу аһандыырын өйдөөн, оҕону кытта оннук сыһыаннаһан мин санаабар сылдьар үчүгэй дии саныыбын. Ол иһин буолуо бииринэн иккиһинэн буолуоттан оҕо диэн бэйэтэ эмиэ үүнэн иһэр организм үөскээн иһэр холобура киһи буоллаа дии. Онон онно эмиэ эппиэтинэстээх сыһыаннаһар хайаан наада. А так бэйэм сааһым тоҕоро оҕо тутуур үөскээбит киһибин аҕыс оҕолоох ыал оҕотобун улахан оҕотобун иннинэн били бырааттарым балыстарым улааталларыгар эмиэ хайда эрэ ураты эппиэтинэстээх курдук сананар этим. Тем более аҕабыт эрдэрбинэн сибээстээн бу оҕолорго болҕомто наадатын эрдэ өйдөөбүтүм. Дьэ ол иһин булуо оҕолорго оннук уратытык сыһыаннаан онно онно тоол мин эрэ өттүбүттэн буолбатах холобура кинилэр өттүлэриттэн миэхэ эмиэ хайда эрэ киһи өйдүүр сыһыана баарын билэбин. Ол иһин оччоттон баччааҥҥылы бэйэм эрэ оҕолорум буолбатах, бэйэм эрэ сиэннэрим буолбатах. Бэйэм бииргэ төрөөбүттэрим оҕолор сиэннэрэ бары эһээ Гоша, дядя Гоша диэн чаҕдык үчүгэй баатым истэргэ да минньигэс, хаанырга да үчүгэй. Атын даҕаны республика оҕотун барытын кытта чубатык кэпсэтэҕин алтыһаҕын. Көрүстэрбин эрэ үөрэн көтөн, хаддара аһыллан. Ити эмиэ билбэтим миэхэ оннук бэйэбэр туох потребность баар. Аны хос сиэннэр кэллилэр. Дии, дьэ хос сиэн дьэ Тан тан мин бэйэм Прасковья Петровна бэйэбит биэс сиэннээхпит. Ол сиэннэрбит уже улаатан хаам үөрэрбиттэн дүгүрээ бүтэрэн үс оҕо дүгүрээ бүтэрэн үлэһит буоллар, онтон икки кыыс оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаллар кыра сиэннэрбит. Ону таһынан аны бу үс сиэммит үөрэх бүтэрбит оҕолор бары кэргэннии буолбуттара. Ол кэргэн тахханнар кэргэн ыланнар дьиэ уоттарынан уже оҕолонон билин түөрт хос сиэннээхпит. Онон бэйэбит күлсэбит ээ хос сиэнэммит дьоннор ырайга тиксэллэр үһү диэн. Ону ол холобура аналбытын толорбут курдук сананабыт. Итиннэтэн хаамай интэриэһинэй хаамай киһи эҥээрэрэ диэн баар. Биһи бу Прасковья Петровна кытта оҕолорбутунан сиэннэрбитинэн алта ыал буоллубут. Саамай сөбүлүүр дьарыгым болоххо бу үүнээйинэн дьарыктанар. Оҕуруотунан, сибэккинэн дьарыктанарбын наһаа ис-испиттэн сөбүлүүбүн. Оннуттан дууһабын уурабын, онно отко маннык бэйэтэ эмиэ эппиэттиир. Уонна бэйэм наһаа астынабын уонна ото хайдара агроном буолбатахпыттан кэмсинэбин эппиэтигэр кэлэмин аха. Агроном буолбутум буоллар или биолог ту диэн хадара оннук туох санаалар киирэллэр. Үүнээйи диэн наһаа бэйэтиттэн дьарыктанар туох киһиэхэ миэхэ наһаа улахан вдохновение олох ис турукпар олох үчүгэй байдык дьайар хэптэ уоннатын настроением көтөҕүллэр уонна онно бу уһун кыһын кэнниттэн бастакы бу маннык рассадан күөҕэ таххарыттан саамай үөрэрим онно хэптэ просто үчүгэй наһаа үчүгэй олох киһини наһаа үөрдэр олох уонна хадара бу олоххо өссө дальше олороргор олох ыҥырар курдук хэптэ олох онон бу айылҕа наһаа бата олох. Наһаа гармония, отон дьиннээх гармония бу айылҕаҕа баар эбит сөп толоҕоһо. Ол иһин наар ону көрө-көрөбүн отон туохтуун бу усан биһи бу туохпут бу таҥара оҥорбут Кэрэтэ. туохпут бэйэбит бу эйгэбит иһин барта наһаа да барта гармоничный эбит эбит бэйэтэ тус бэйэтэ философиялаах гармониялаах бу тоҕо бу тыал баары биһиэхэ байылхабыта диэн те тыала бааһы көрөбүт аҕый оттон туох буоллаа диэн тыал диэн бу хиэмэни дальше бу үүнээйиттэн тархатар дальше ханна эрэ туох эрэ үүннүн туохтаатын диэн аһаҥа туохтар үүнээйилэ таҕыстынна диэн ити тыал диэн онно эптэ киһи киһи холуба туохта Кумар чычаах сииригэр анаан диэбит курдук да. Кумар тоҕо баарын чычаах аһылыга буолар эмиэ эптэмиэ ол эмиэ туохтаах оннук ол курдук. Сибэкки истэр да киһини? Истэр. Ээ диэми хороор туохтумун дьэ дьэ маннык үүннүрэн туохтаан көрүнэр олох ылан таһадьа олох быраҕыам диэн диибин. А иннэ диибин сөптө. Ону үчүгэй баатык онтон конечно аһатабын индибин онно үчүгэй баатык көнөллөр сөптө туохтууллар. Чиккыз буолуп түһэллэр. Оннук истэллэр туохтууллар. Онно наһаа үөрдэхпинэ олох просто хаддар эмиэ туохтуу эппиэттэһэр курдуктара ха. Аха тетер. Это бу бу туох Туохунан турарый? Бу бу баллаҕынан капуста декоративная это. Только мужского пола. Это капуста декоративная женского пола бу турар бу ряд. Өссө Это женщина, это женщина. Онно эмиэ бар. Ага. Онна вот была мужчина, они такие красивые. Туох туох ну наһаа декоративнайдар эбит эһэ. Онно бу перегной, бу манна перегной эти просто куппутум тохта эбэм беттим улем олоткон бу болох болан хаалла. Адина бу манна анныгар кистээтэхэ септик тура ону сабаарыбын кистээрибин меннах туох олоппутум от үүнүн диэн откон бу барта олох туохтаан таҕыста. Силигилэн таҕыста. Таҕыста. Бу манна кукуруза Кукуруза буоллаҕына, это хойук барта олордуллубута, олох просто июль саҕаланыытыгар олордуллубута, ол иһин зато бу хайдах үүннэ дии. Ол иһин бу даже онно початок биэрдэ, биэрэ турар. Наһаа соһуйдум, початогы бас билигин хойутаан олордубуппут, ол иһин биэри хуата просто көрүөхпүт диэн первый раз олоттум бу ол иһин кукурузаны отон киһи наар үөрэнэр эбит тура саҥа үүнээйини олоттоҕуна бастакы сылгар үөрэтэн ханнигин онтон де хөбүлээтэххинэтэн уже онон эме диэр Хайыри кукуруза хаппырыс эбит ту? Хоох, хапыры хоох эбит олох. Аха, бу перегнойу хөбүлүүр эбит, уонна туох ууну хөбүлүүр эбит, аха, ол инче, конечно, туохтуур, аха. Уоннык салгы баран иһэххэ. Чэ, уоннаттан бу манна туох Бу медикте быһылаах. Бу амарант эпте. Бу амарант раз көрүҥэ бар, хас да көрүҥэ бар. Бу ол эмиэ амарант ити ити бордовый. Ол эмиэ амарант көрүнэр кистэтэ олох атын дьиҥнээх. Бу бу эмиэ атын амарант. Это все вот амаранты вот. Ол инти они трех, ну, много их видов. Онон антах не бир амарант бар көрдөрүөҕүм эмиэ. И они по-разному растут, но очень тоже декоративно. Я люблю вот декоративное, сөбүлүөм. Там, ну, не только цветы, да, вот, вот, вот такие вот кисти, да, холобура. Ну, маткан эмиэ ханнык эрэ көрүҥүн киэнэ эмиэ бу адьаха селеднэй эбит сөп. Аха, ону биһи билбэппит, туттубаппыт хороҕор, это туттубаппыт даҕаны аха. Вот. Бу тэлгэһэ олох эдэр дэххиттэн бар буллаҕа Бу тэлгэһэни биһи тоҕуһун бэхха сыллаахха түөткэ дуу, иккигэ дуу биир туох билэр киһибиттэн атыласпыппыт кинини көһөөрө сылдьар этэ онно атылаһаммыт туох ону наһаа уна наһаа сөбүлээн олох дууһабытын ууран манна конечно бартын уларытан олох кырдьык дууһаҕытын дууһабытын ууран туохтуубут олоробут уонна наһаа сөбүлүүбүт манна бу дачаҕа не одно поколение наше Борисовых там моей родни это мин аймахтарым эмиэ кэлэннэр туохтууллар не одно поколение. Ол оҕолор бары трудовой иитиини барытын бу передача ааспыттара. Уонна билиҥҥээҥи олох махтаналлар. Билин бары улахан дьоннор, ыал буолбут, ийэ, аҕа уже туох улахан хасты да оҕолоохтор. Уонна маннык эмиэ тэлгэһэлээхтэр, тиэргэннээхтэр, чааһынай дьиэлээхтэр. Уонна дьэ манна кинилэр дьэ тоһоҕону хайдах саайарга, сүгэни хайдах тутарга, лопатаны хайдах тутарга, хортуосканы хайдах олордорго, хостуурга манна үөрэммиттэрэ сибэккини хайдах олордуга онно дьэ билин дьиэлэригэр баран бэйэтин уһаайбалара дьэ уже ну полноценные такие хозяева уже ураһатыыллар туохтууллар то махтаналлар кэлэллэр манна иһин биир кэлэн көмөлөһөллөр уонна надо да тетя Паша биһи манна наһаа да үчүгэй оскуоланы наһаа да үчүгэй субботниктары барар этибит дииллэр бары этэмин субботник сөп дииллэр. Кэлэллэр. Кэлэллэр. Үчүгэй бааты кинилэргэ олох үчүгэй остуолу тэрийэбин. Онно наар куурусалаах буоламмын наар сымыыт тутуох илии тутуурдаах бараллар. Барааһынньык курдук. Ити үгэс чече баҕайы Ити үгэс аймахтары түмэр, аймахтар манна усталлар диэн. Оонньууллар, оонньуур эдэр оҕолор буоллахтар, 15-тээх, 16-лаах. Мэликтииллэр бу киэн туохха оннуттан дьэ Син бир үлэлиибит үлэлэрин быыһыгар оҥорон. Били самолетунан бииргэ көппүппүт дии. Аны Егор Афанасьевич этэр, Прасковья Петровна хаҥа дьылга хас биирдии племянникка барыларыгар бэлэх оҥорор. Билигин даҕаны. Туох, это тохтоото а так ити баар этэ Дед Мороз буоламмыт оҕолорго туората маннык эмиэ тугу кэрэни үчүгэйи оҥоруоххун баҕара буоллаан дьону хадары бастакы Чурапчыттан киирэн бараммыт Егор Афанасьевич Дед Морозтаата үһү. Нэһиилэ 12 чааска үс саҥа дьыбытын куоттара сыстыбыт эппи. Үспүйдээн киирдибит, атан элбэх эбиппит уонна уонна бириэмэтин кыайан аттарыммакка, туохпутун туохтаабаккабыт. Нэһииччэ нэһииччэ 12 олох где-то без трех минут киирэммит дьэ һуу диэн олох бандык успели поднять диэбиккэ дылы. Аны туох онтон дьэ кэнники уже уже опыттараан туохтанан дьэттэн тэринэн туохтаан наһаа бараларын биир күн буолбакка эрэ маннык туохтаан тохтуубут. Спиһэктэнэбин эптэ хылаайа бурдуга. Потому что былырыын биэрбит оонньуурбун самолету боҕо уже кистээн биэрбэт гына быйыл атыны биэрэр гына диэн аха саастарынан иннэнэн тохтуубут уонна Октябрь бүтэн мин уже саҥа дьылга бэлэмнэбин эппи. Хаартыста даҕаны диэн. Аха, октябрь ыйтан уже тон тон хамнаспынан ылар боллаам диэптэн. Биир өрөбүл аайы биир өрөбүл аайы туохтуубун биир-икки чааһы посвящаю этому делу. Онно баран туох аанньурлаан. Откон мен аха бириэмэни туохтур эпте. Бу боҕону көрөҕүн, боҕо боҕо барар да аанньур бу барбат аанньур диэн диэн. Оттон оҕо аанньурга үөрэр буоллаа дьэ манна. Ити үгэс туох суолталааҕый? Ити үгэс буоллаҕына оҕо наһаа кэтэһэр эбит сөп. Дед Мороһу кэтэһэр. Онон биһи Дед Мороз буолабыт сөп. Аны ити киһи кэлэн баран диэн иккили үстүү ыалы маннык бүгүн былаанныыбыт. Уонна үлэ хэттэртэн саҕалаан барабыт. Ону эр киһи как всегда аттыбытыгар хуох буола барта дьахтар аймах Аны дьэ Егор Афанасьевич бикитэр балтыларайын Дед Мороз буолаллар һэ. Мин была Снегурочка буолабын. Дьэ уонна дьэйин раз историялаах иннати ону бирок этэр мама ити Дед Мороз ытырхатын ытырхалаах диир тоҕо ытырхалаах диэн ыйытар ол ыксалбыты ытырхабытын өйдөөн устубатах эппит дьоннук ол Дед Мороз ытырхалаах ин раз Дед Морозтар этибит уонна үлин ханы ханы киһи наһаа күлэбит уонна наһаа үчүгдүк бары оҕолор ханыыллар уонна наһаа уонна өйдөбүл Ити барыта оҕо иитиитигэр, аймах түмсүүтүгэр, барыта сомоҕолоһооҥҥо түмсүүгэ. Сомоҕолоһооҥҥо уонна оннука. Уонна аймах аймаҕы билиэхтээх этэ бу особенно оҕо ыччат бээтин билин билиэхтээх уонна ханнары түмсүөхтээхтэр, ханнары билсиэхтээхтэр аха. Чэ салгымыннык баран иһиэххэ. Бу боллаана кими маны этэр бу тууя дин бу бу биһиэхэ биһиэхэ үүммэт суох. Динэн үүммэт эбитэ бу бу сайын эрэ үүнэр. Мин маннык маннык кыралары будук Москваттан аҕалабын хаас. Олордом но бу бачча буолар. Наһаа сөбүлүүр бу саха сирин күнүн бу вообще манна күммүт күммүт элбэх бытан Москватааҕар эптэ олен олох үчүгдүк үүнэр манна. Только кыстаабат дьэ. Уже үс кыһыны быһа кыстата хатаатым. Хаҥа дьылгылы чөбатык турар. Онтон саҥа дьыл кэнтэн ура все скидывает. Тоҕо эчэ тугун эркэн ону ону эчэ туох туох маарам де быйыл тэмэ тохтаан бробалаан көрүөм да тугун тугун. Бу үрдээбитэ бачча буолар да? Хо, туя ден онор кулаккан. Саха сиригэр бу манна биһиэхэ. Это бу май, май, июнь, июль бу үс эрэ ый турдаҕа дьэһэптэ бурдук маннык бачча буоллаха. Ким бачча улаатта бу холобура. Маннык кырыйаллар игин. Ааха, туохтууллар аха. Онон чэ бу декоративнай тугу бэйэм наһаа сөбүлүүбүн ханна олох это немножко маннык туох экзотичный оҕус көрүҥү биэрэр диэн аха. Осенен бу маннык тэлгэһини оҥостуу кэнники сылларга мен ха хаята. Билигин ити тиэргэн диэн передача баар дии. Наһаа үчүгэй передача холобура ити эмиэтин мин наһаа сөбүлээн көрөбүн. Уонна аһаа уонна бу эдэр ыаллар да бу дьиэлэрин уоттарын оҥостуохтан наһаа үөрэбин. Ой сатыыллар элбэҕэ, баҕалара наһаа күүстээҕэ уонна бу конечно дьахтар киһи туохтуур эбит ону инициативалыыр быһылаах сүрүннүүр туохтуур эр дьоннору туохтуур ол гынан баран ити инник бу чааһынай дьиэ дьиэ кэргэҥҥэ оттон бу конечно наһаа үлэлээх гынан манна киһи бэйэтин фантазията бэйэтин баҕа санаатын дьэ хайдах Олохха киллэрэбит да. Расстановкаты тугуар бар дизайныгар иң бартыр аха. Онда творческай туохтар дьама наһаа киирэр. Маннык туох ким эрэ уһанарга маннык дьиэлээх эр дьоннор бары уһанар уһанары хатыыллар уже туох тугу бартын хатыыр буолаллар эбит аха. Тоны ийэ киһи ылыстаҕына бары кыттыһаллар булар. Бары кыттыһан балла. Оҕолору кыттыһаллар. Эбээлэр эһээлэр кыттыһаллар бары туохтулар туора наһаа үчүгэй бу маннык верандаларын, мансардаларын оҥостуу буолаллар билин билин туох барта баар хаччыра баар буолун диэбик ону ону дьоннор үчүгэй баатык олох то маннык туох да показательный хуох эптечи онон үчүгэй передача маннык саҥа бу туттуллан бу хаҥа дьэ туттуллан иһэр хаҥа дьэ өссө бу территорияны маннык освоить гыныахтаахпыт диэн кэпсииллэрэ былааннаахтарын наһаа үчүгэй ити пота постепенно оҥоһуллар Бу биһи манна хас отучча сыл олоробут даҕаны үлэбит олох иһиммит бүппэт аһа. Туох да маннык завершить хаһан да буолбат эбит аһа. Хаҥаттан хаҥа туора инник киирэн иһэр уонна туох үчүгэй. Егор Афанасьевич этэрэ куруук чэйи кытта вишня барынньатын сиибит. Онон аҕыс сыл буоламмын биирдэ биллим тэлгэһэбин үүнэрин диир. Аҕыс сыл бата иллэрээ сыл иллэрээ сыл Ити бүтэн баран эттим чэ быкаатык хаамыахха индия маннык онно хаама бардыбы септе. Кини быт кэлэр быт киирэр аһааты туохтаахта таҕынна онно оннук же барар. Ол үттүн олох билбэт септе. Онно туох үүнэрин, онно хайдаҕын, онно хыдьа да хатаабат, онно көрө да хатаабат септе. Денлера кинни манна быдык туохта. Эхо икки хылаата то просто чэ баран онно хаамыахха диэн туохтаатым онно бараммын тугу вишняны көрдөрдүм. Дьэ онно маткан дьэ туох страницаар таһаар диэтим дьэ үргүү олороргун иин дьэ. Көрдө уонна бу бу вишня дуо бу биһиэнэ дуо биһиэнэ буолбакка дьэ хата биһиэнэ буолбакка дьэ наһаа соһуйда уонна онтон итиннэ тиийэмэн ой манна наһаа да үчүгэй уголок баар эбит диэтэ айы дьэ баар буолбакка хыдьыбаккын дьэ бу диэки диибин аха оннук ону Уу, маннык өтөхө дьэ оҕуруотпаҕай. Ааһа, оҕур. Помидорун игини кабачко. О, өссө өссө онно кэннибэр кэннибитигэр баар өссө. Өссө диэ. Дьиэни көрүүтэ истиитэ иһин биир үлэлээх буолар. Ой, да наһаа үлэлээх да бу олох маны биир-икки күн туохтаатын да олох сразу олох обрастает олох барыта. Бу манна кыра бу туох рябина кизильник диэн бу мен наһаа үчүгэй үүнээйи. Чэ быйыл кыратык бу туох туохтаатын Дьэ быйыл наһаа кураан сайын буолла кэдьикти. Ол иһин олох үүнээйи оччот мандык туоҕай декоративнай тугун саһаран ханяан сүтэрдэ кырдык аха. Уонна бу Ити отонун сиигин ду? Туохтулар? Барынньыын булу да? Сиилэр аха. Бу балан декоративный лук эмиэ бу бээтэ ти үчүдүк туох уулбута буоллар бу туохтарын элбэх буолуохтаах этэ сибэккилэрэ. Наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй, наһаа декоративный дии көрүү. Бу ландыш эптече эмиэ да уокка туохтаа. Онно бу манна наһаа күннээх. Просто вот туохтуур олох олинди олох туох бутта маннык туохтанар. Ожоги получает. Бу турар дии. А бу бу Бу, бу вишня. Ага. Маны кирем да? А кир кир. Бу мана кир кир кир. Бу вишням сай аха те билин чуть-чуть аһыыта аны те билин өссө маннык тугун кондиция тугар кириэхтээх минньигэс минньээтааны да хомуйуохтаахпын аха. Чүй буолар эбит. Ити косточкатын хепте косточкандан ыламмын бу маннык бэйэм рассадаламын өссө сүүрбэ тугу олоппутум. Бу Вишня песчаная диэн бу бэйэбит биһи туохпутугар бу манна институт биологията туохтаабыт районе туохтаһаарбыт суорда иһэр. Аны бу бу манна биһи туох сүүрбэни бэйэм уһун баатык туохтуур эбит. Уу кыһын таххыбат буолла диэп таҕыста эптэ сүүрбэ тугу биэрдэ. Конечно мен дьоҥҥо ин биэрбитим онно бу бэйэбэр манна үс штуканы хаалларан олоппутум. Бу тураллар. Бу ол тураллар. Только бу сирин сөбүлээбэтилэр быһылаах. Бастаммыт. Это бастаммыт местэтин ол олох они одного возраста, но совсем бу биир бу маннык кыра учаастакы көрүү бу олох по-разному себя ведут эпте. Үүнээйи олох инник туох. Ото кыһын хайдах гынан? Бу манны була кыһын бүтүнүү маннык бу листватын бүтүнүү маннык ылаҕын үтүлүк кэтэн бараҥын сытыараҕын Кыра маннык перегибаешь, уонна маннык доскана маннык туохтааман, уонна дьэ хаарынан көмөҕүн. Бу мин саҥа сугуруоп буолуохтаах. Очоо биирдэ кыстыыр туохтаах. Мин бастакы сылбар, бу тоҕо маннык кыраны дии, бастакы сылбар ону билбэккэбин мээнэ таах хаалларан кээспиппин, ону үлүйбүт этэ. Ол кыман анныттан тахан кэлбитэ, онон наһаа үөрбүтүм, тахан кэлмэ уже маннык Наһаа үрдүк буолбата. Оччоҕо наһаа хаппырыы уохтук иһилиннэр. Оһох, хапырыа оһох. Просто эмиэ туох органик үлүйбүт уонна туох ууну. Да саас бу үүнээйигэ бу мастарга бартыыр кырата түттүү биэдэрэ ууну кутуохтааххын эптэ. Дьону мин таһа-таһа кутаабын аһа олох туохтаан сүрэҕэдьээбэппин олох. Помидор, кабачки бу барда ыстан Туран эрэ кытарар. А? Туран эрэ кытарар. А та бу өссө туохтан уже хомуй өссө хомуйбуппут аа хомуйан туохтаабыппыт. Дьааһыктарга тураллар. Кабачки наһаа саамай сөбүлүүр тугум олох үүнээйим. Помидор бу бата рассаданан олордуллан Хайахсыыска диэн бу манна биир тоҕо иннинэ аттаабыта буолкаман былырыын эмиэ ылан боруобалаабытым үчүгэй баа минньигэс баа хотя маннык туоҕа наһаа улахан оһоххунан баран үчүгэй амтан үчүгэй амтаннаах Чонинна малина баар бу картошка үүнэр дьон сыыс оппоҕо Малина эмиэ саалаҕай турар Аха малина Аны малинам сайыбыт Малина малина это баҕайах малина вообще үчүгэйэ диэн олох тахха турар хэптибээтэ оннук тахха турар онон киһи туохтуур туох диэххэ сөбүй онон сөбүлүүбүн бу бүтэн хаалбат бу манан бу аҕыйах бу бар бу дьиҥинэн баата аҕыйах этте уонна бу туох Туох мин былырыын былырыын наһаа үчүгэй этэ олох просто буолна элбэҕи би олох маннык тугунан заготавливали олох оннук этэ. Очо бу эмиэ көннөрү кыстыыр була Көннөрү кыстыыр бу бу манна надо прореживать эптэ. Кини бу маннык хойуну сөбүлээбэт. Билин бу күһүн уже эргэ эргэ туохтан быһыахха наада, саҥаларга туох биэриэххэ наада. В общем, үүнээйинин наар быһыахтаах эбиккин эбитэ. Сибэккини, оҕурсуга особенно, помидорга бу особенно эмиэ бу барытын бу барыта кырыллан иһиэхтээх. Оччоҕуна бу ас кутар, туох кутар эбитэ. Бу буолана туох дьэ биһи саамай дьэ эһээбит сиэннэрин ыҥырар туоҕа бу туох бассейн. Бу бассейн да? Ити бассейн аха. Ох, ити бассейн, наһаа үчүгэй бассейн, олох быраас уулаах, туоҕа барыта кыраастыыр, холордуур, ханыыр туохтаах барыта, ну, настоящий бассейн этэ. Онно бу сабыылаах буол үчүгэй ба, уута температурная туоҕа режима эмиэ олох барыта үчүгэй. Ну, обслуживает, когда туохтуулар аха. Ол иһин туох, бу блин уже оттон араардыбыт. Ол иһин уута уже туохтаата. А так үчүгэй. Ардахтаахха даҕаны хөтүлүөххэ. Оо, хөтүлү биһи маайтан бакчаапка оҕолор хөтүлүүлэр этэ олох. Ута сылаас турар. Манна манна кэлэн тымныйбатаххына, даһайатаххын. Манна была бу туох диэн бар бу курильский чай диэн бу эмиэ наһаа үчүгэй чэй туттуохха сөп бу манан чэй Курильский чай. Листочки туохтууллар. Сэбирдэҕин да? Ааха сэбирдэҕин аха. Бу буолла сочинский туох лилии хэп. Сочиттан аҕалбытым. Көрөрө. Откамала уонна күһүн умнан кэбиһэмин хостообатахпын. Откам еще бат кыстаабыт, оны өссө бын хаалбаатым биэрбит. Ол хайыста хостуктаахын да күһүн? Бу клубневый. Клубневый, клубневый обычно хостуугун аха. Бу хаҥа хибэккилэнэр. Ити бу саҥа хибэккилэнэр бу аха уже туохта индики биэрэн уже. Бу балар Желтый били это красный бу тоҕо эрэ. Бу амарант биир көрүҥэ бу бар олох нур күчү яркий кыһыл олох ыраахтан көстөр олох бу. Бу эмиэ тука хойуу олордуллан туох улааппата. Вот. Оннуттан банна биһи хас биирдии бэйэбит таптыыр миэстэлээхпит бу кыыһым уголога холобура Сардаана. Аа кини бэйэтэ бу туохтаан дизайннаан иннээн оҥорбут уголога ол иһин киниэнэ диибит сөп инник аһа. Дьэ оннуттан ол үттэ ити ким кыра сиэним ити билин күрээдэр сиэним ити көрөр ити махровай туохтары. Петуньялары уу кутар. Көмөлөһөр эбээтиэр. Манна була бу дьэ биһи эһээбит ытты манна эр дьоннору табаарыстары манна приемдуур туоҕа бу баар диэтэ уота Көрбүтүн да. Ити баар. Москва Петровна, эн буллаҕына билигин баһаалыста этэрэ дьэ рабочий кабинетын оҥосторугар бу маннык хынньанар дьонун түмэр дьиэ ити холоро эр киһиэхэ оҥордоҕун дии. Ити Ити буланнан бу дьиэ кэргэн диэн бу киһи манна хынньаныахтаах этэ. Именно семья должна выполнять восстановительную функцию диэн этэ. Вот восстановление здоровья, настроения, эмоционального состояния, это отдых, полноценный отдых должен получить каждый член семьи, семьи в условиях семьи. Он, это, конечно, на определенные условия это ийэ киһитин мин хаһаайкатын тэрийэхтээхпин, он тэрийэбин даҕаны, ол иһин бу Ну хайдах киһи кэллэҕинэ ханна эрэ эмиэ хотят уединиться манна ол бу манна мужской туохтаах бу. Ага, дом охотника дебит, хотя тас өттө олох наһаа сибэкки баҕа лирическэй бары дом охотника көрдүүлэрин булбаттар этте. Бие манна Евгений Егоров Афанасьевичтин кэлэн Аха, манна кириэхит онно бутта бу маннык туох бэйэтэ бу именно кини булчут чиһеп төгүлүн наһалбах хаартыскалардаах, наһалбах маннык трофейнай туохтардаах, иин олин под него маннык туох оҥордубут, ону үчүгэй маннык бэйэлэрэ 200 эр киһи кэлэн мустан Санаат астаһан санаат астаһан шейдэһэн чэ туох эрэнди туохтарын. Оны табы сахалыы киһитон саха ыала буолар бу быһытынан бу маннык биһи көлөйгө балаҕаннаахпыт улахан эттэ. Бу бана именно сиэри-туому тутуһарга үөрүүбүтүн үллэстэргэ уонна бу оҕо төрөөтөҕүнэ сиэн кэллэҕинэ туора оҕолорбут сиэннэрбит төрөөбүт күннэри минэ бэһээтинэ алаадьылыыбын уонна бу уоппун аһатабын сөп көрдөһөн ииннээн туохтаан эбэһээтинэ олин бу бу оһоҕум постоянно үлэлиир туохтуур оттууллар уонна бу отон саха ыалыгар маннык симир сахалыы чороон боҕо туох ханна эрэ туруохтаах алаадьыбыт олин маннык хронист буолар турар сирин оҥоһуллубут. Төрүт туох муннук эмиэ бар маннык муннук эбэһэтинэ баа буолар. Дьэ ыһыах буолла да бары дьэ сүүрэн кэлэллэр. Эбэ ол наада бу наада дьэ бары дьэ Оскуола хаҥа дьыл ыһыаҕар. Оскуола ыһыаҕа билин үлэһиттэр уже сиэннэрим ол кинилэр тэрилтэлэрин ыһыаҕар дьэ туора эмиэ конкурс буолар үһү онно кытталлар үһү дьэ туора оннук дьэ эбэ ол наада бу наада диэн дьэ мантан хомуйсан дьэ дьэ баралар дьэ аны спиһэктии спиһэктии биэрэбин төннөрөҕө тиэлии бу балан гранат чыҥкыры бу үүнээйи бар эмиэ бу бу икки гранатаны биһиэхэ биэрэн турар хатта бу аха бу туох бу дьиннээх гранат маннык олох үчүгэй баайта олох минньигэс туохтаах тука наһаа улахан буолбатах кыра оҕус бу бу комнатный Уонна аһын биир ситэр эбит да киһи сиир. Сиир, сиирбит аһа уонна туохтуур бу сайын манык таһаарабыт туох. Осан бу комнатны хибэккене батын таһака таһарар наада сайын күн энергиятын ылан кыахтарын ылан кыстыыллар аха. Бу барта бу комнатны сибэккелер бу мир тем бу холо пряность көрө бу маннык бу кыннары илигинен булдук бу наһаа үчүгэй пряность бу манна эмиэ аска кутаҕын Бу бу матгын ылан оннук маннык шарига иҥэ куттахына наһаа чепряны перес курдук бээтэ туох Бу маны жених диэн жених диэн сибэкки невестата суох. Онон невеста көрдүүбүт. Аа невеста туох бээтин бит ааттаах королевская герань. Инник сибэккигэ эмиэ усенын тыһа тыыр диэн арахсар эбит. Аа арахсан. Аха. Сөйүнэйигэ. Мин саамай суох кабачуга хөбүлүүмүн эпте. Олох просто женщина, мужчина диэн итинде көстөр олох. Бир бар да. Аха, бар. Егор Афанасьевич, биһиги бастаан манна кэлээппитин кытта олох уот харахха наһаа үчүгэйдик этиэттин дьэ статья хоруйаларобун онно тыа сирин усан хаха хомукайдыыта тыа сириттэн силистээх мутуктаах уонна тыа сирин хайыннаҕына хаха хомукайдар диэн. Ити тыа сирин инники хайдыытын хайдах көрөҕүн? Ити дьигинэ тыа сирин диэн өйдөбүл буолка вообще народ олоҕун дьаһаан туһунан кэпсэтии барыахтаах. Потому что саха норуота кини бастатан туран тыа сириттэн быһаччы эбээстээх. Биһи толбут өспүт, биһи дьарыкпыт, биһи культурабыт, биһи үгэстэрбит барыта тыа сирин кытта сибээстээхтэр. Онон омук быһыытынан бэйэбитигэр аны бэринэр буллахпытына бу тыабыт сирин туһунан толкуйдуур уонна курутун болҕомто кинини тутар буолуохтаахпыт. Ол иһин ити этэбин, оннуттан уопсайынан бу кэнин кэмнэргэ балайдааны элбэх боппуруостарга саха эрин туһунан, дьон-сэргэ туһунан, норуот туһунан хайдах кэскилбит хайдах буоларыгар балайда ыаранатан толкуйдуур буоллум. Уонна ол толкуйдарым бэйэбэр буолбакка хайдары дьоммор-сэргэбэр тиийэрэ буоллар диэн. Оннук ханааттан билигин бэйэм ити толкуйдарбын түмэ сатыйдьабын. Итинэ биирэ киэнэн буоллаҕыттан быыс булларбын эрэ кэллэхпинэ нэһилиэктэринэ сылдьан тыанан сылдьан дьону эргини кытта көрсөн куруутун. Ити олох дьаах туһунан кэпсэтэбин. Оннотон бэйэм норуотум тылын эһэн курутун истэ билээччим. Ол ол барыта түмүллэн ити тыа сирин туһунан хайда эрэ дириҥ оҕустук хуртан кэпсэтэр кэм кэллэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бүгүн ханна баарар норуокка, ханна баарар дойдуга хайдыыны түстүүллэр, хайдыыны толкуйдууллар. Ол гынан баран туохха тирэҕирэн, хайдах тирэҕирэн оннук дьаһаныахтаахтарын, туох суолунан барыахтаахтарын балайда элбэх түгэннэргэ ыарахаттары да көрсүөхтэн сөп. Биһиэхэ эмиэ оннук түгэн кэлбит курдук мин саныыбын. Республикабыт хайдыыта уопсай таһыма атын регионнарга тэннээтэххэ балайда үчүгэйдик барар. Мин кэтээн көрөр буоллам дии. Бэйэм интэриэстээх хабыына. Онтон бу хайдыыга дьүөрэлээн хаха эрэ гар омук холобура хаха дьоно олохторо дьаахтар хайдах хайдар диэтэххэ манна үгүс боппуруостар үөскүүллэр. Дьэ ол иһин ол тула толкуйдатан бу тыа сиригэр болҕомто өссө күүһүрүөн наада диэн этиэхпин баҕарабын. Биһи ааспыкка бу топсанан биэрибитигэр кэмиттэн кэмигэр ити тыа хаһайыстыбатын хайдах хайыннарабытый, тыа иһирин хайдах хайыннарабытый диэн тула бу билигин үлэлиир дьону инна аҕам хастар да дьону кытта эмиэ бир кэпсэтэбит сөп. Онно холору бу ааспыт хотуртааты буолбут биэриигэ бу үлэлии сылдьар дьон бизнес быһыытынан биһи тыа хаһайыстыбатын хайыннарыахтаахпыт дииллэр. Эн онно хайдах көрүүлээххиний? Оттон тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы уонна тыа сирин сайыннарыы диэн балайдааны тустанан өйдөбүллээхтэр. Холобура, биһиги билигин уопсай сайдыы таһымыттан көрөммүт тыа сири олорор дьон олохторо-дьаһахтара эмиэ атын дьоннор курдук тэнник хайдалларыттан баҕа санаалаахтар. Ол аата аҥардас тыа хаһаайыстыбатын производствонан дьарыктанар эрэ буолбакка, олорор дьиэлэрэ-уоттара, условията үөрэнэр үлэлиир сирдэрэ уоннаттан уопсай холоро бу дьону көрүү-истии таһымнара куораттан атына суох диэн өйдөбүл үөскээн эрэр. Дьэ ол иһин биһиги тыа сирин сайдыытын киэҥник көрүөхтээхпит. Ити биирэ киэнэн булатан тыа хаһаайыстыбатын салаата тыа сиригэр хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Ол эбэтэр тыа хаһаайыстыбатыгар биһи саха эриэ сүөһү иитиитинэн, оҕуруот аһын олордуунан, сири кытта үлэнэн уоннатан сылгыбыт, табабыт баар. Дьэ бу манан дьарыктаныы билиҥҥи үйэҕэ, билиҥҥи ирдэбилгэтэн бизнес быһынан көрүллүөхтээҕин бары өйдүүллэр. Уонна оннук көрүөхтээхпит даҕаны. Эбэтэр биһиги тыа сирин олорор буоллахпына дохуоттаах буолуохтаах буолуо. Хамнастаах, хаччылаах үптээх. Ону хантан кэлэрий ол үлэлээбит үлэбит түмүгүн атыылаатахпына кэлэр. Эбэтэр сүөһү иитиититтэн сүөһү бородууксуйатылан атыылаан эрэ холобура дохуоттаныахпына сөп. Ол өйдөбүллэр билигин хитэтэ буохтар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ биһиги тыа сирин бу олорор үлэлиир условиятын тупсарары таһынан тыа хаачыстыбатын дьоннорго өйөбүл диэн ааттаан үбү-аһы холобура үлэни кытта сибээстээбэккэ биэрэр. Үлэлээн ылар дохуот курдук буолбакка эрэ просто халлаантан түһэр курдук гына холобура механизмнар оҥордохпутуна дьон ону холобура стимул быһыынан өйөбүл быһыынан улахан ыһыаналаабат. Онон билигин холобура биһи Государство өйүүр да буоллаҕына, бу биһиги тыа сиригэр продукцияны оҥоруу үлэлээтэхпитинэ, ол үлэлээбит дохуоппутугар өйөбүл быһыытынан кэлэр эрэ буоллаҕына биһи интэриэстиибит. Дьэ ол иһин мин холобура бу кэлин сылларга тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга производствоны уонна холобура астааһын таҥастааһын хайысхаларыгар кооперация киириэхтээхтиибин. Потому что биһи тыа сирэ барыта кыра фермерскэй хаһаайыстыбаттан, чааһынай хаһаайыстыбаттан турар. Ол дьоннор хас биирдиилэрэ билиҥҥи технологияны технолог кыахтара суох. Биир сүөһүгэ, икки сүөһүгэ, биэс сүөһүгэ холобура аныгыны технологияны туудиглара кыаҕа суох. Былыргылыы илиигинэн үлэлигэ тиийэҕин. Дьэ ол иһин бу холобура тыа хаһаайыстыбата сүөһүнү иитиигэ биһиги саҥа технология киллэрэ буллахпына барытын кииннээн, кыттыһан, кооперациялаһан үлэлиир буоллахпына чоно дьэ этэр технологияларбытын зоотехническай ирдэбиллэргэ даҕаны, ветеринарнай ирдэбиллэргэ даҕаны уонна механизация ирдэбиллэри сөптөөннөрөн биһиги сайыннарыахпытын сөп. Ол ону өйдүүр кэм кэллэ дии саныыбын. Дьэ оннук эрэ дьаһанахпытына тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар кыахтаахпыт. Оттон уруккулуу биирдии ыалынан олорон сайдыы суолун көрдүүр дьоҕустук буолуо. Итиэн салайан олорор кэмҥэр этэ мин холонорго үлэ дьоммун муҥутайга тахсаммын били хаҥа дьиэлэр тутуллубуттара ыччакка диэн онно кинилэргэ тахсан устууппар этэллэр этэ оттуур дьоммут атыттар диэн мин оттообоппун диэн кини хаһаайын наһаа үчүгүйник барытын кооперациялаан улахан опси хотон тутан олорор. Ол аата итинник хамсааһын барбыт эбит сөп. Уонна билигин ити тутан турар да уонна ити тоҕо салгы сайдабатый? Итиннэ туох оччоҕун механизм тиийбэтий? Оттон мин санаабар ити государство өттүттэн оҥоһуллар өйөбүллэр этини хору көмсүлээбэккэ наоборот өйүүр курдук условияны үөскэтиэхтээхпит. Ол дьэ государство, правительство кини бэйэтин талаанта кини бэйэтин көрүдүттэн истиитинэн тахар. Ону ситиһиэххэ наада дии саныыбын. Иккиэнэ там бу кэлин сылларга биир сүкэбит Ил Дархана болҕомто уурбутун түмүгэр тыа хаһаайыстыбатыгар бэриллэр үп ахсаана сылдьан улаатта. Холобура мин үлэлээн бүтүөхпүттэн почти полтора төгүл улаатта. Дьэ бу үбэ-аһы холобура бу этиллэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар кини производствоны оҥорорун кытта сибээстиэххэ наада диэн этэбин. Холобура билигин тыа иһигэр сүөһү төбөтүгэр бэриллэр. Бу, конечно, сүөһүлээх дьоҥҥо көмө быһыытынан сүрдээҕин сыаналанар. Ол гынан баран производствоны сайыннарга кыах биэрбэт. Кинилэр холобура сайын элбэх үүт ыанар кэмигэр үүттэрин кыайан ситэри ыабаккалар ньирэйдэрин ынаҕа кытта ыытан бүтэрин түмүгэр ынах кытарааһына үөскүүр уонна эһигитигэр төрүөҕэ суох буолар. Итинник түгэннэр элбэхтэр итини, итини таһынан заготовка систиэмэтигэр холору үүт туттарбаттар. Өнньүгүнэн заготовкалыыр систиэмэбит билигин оҥорор ирээтэ почти икки төгүл кыччаата. Араас заготовкалыыр систиэмэ дохуота икки төгүл кыччаата даҕаны кини финансовай туруга мөлтүүр. Оттон биһи республикабытыгар заготовкалыыр тэрилтэлэри сүтэриэхтээхпит. Сүүрбэччэ алыбыһас бу заготовкалыыр систиэмэ тэрийбиппит. Ол сүттэҕинэ иккистээн атаҕар турар да уустукпут. Оччоҕуна иһин бир түмсэн кооперациялаатаххына кооперациялыахпын наада. Оннотон Россия таһымыгар этэр буоллахха биһи республикабыт кооперацияҕа опыта хаам үчүгэй уонна хаам үчүгэй көрдөрүүлээх. Ити дьыала биир өттө. Иккис өттүнэн буоллаҕына бу тиэригэр ыччат хаалбат буолла диэн биһи дьоммут кэсииллэр. Ата ханна тиийэр булаһан тухары. Онно все-таки биһиги билигин тиэри олорор дьон бэйэбит эмиэ өйбүт-санаабыт уларыйан наада. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, биһи бары көмөлөөн, тыаҕа олорон дьон, туораттан кэлбит холоро дьон-сэргэ хара сатата хара киэһэҥ тыа иһигэр ыарахан тыа иһигэр мөлтөх, мөкү, куһаҕан диэн тылы туттабыт. Ону бу манна төрөөбүт ыччат кыра даҕата улаатыаллы тыа иһин куһаҕанын туһунан истэр. Ол түмүгэр үөрэҕин бүтэрэн баран бу күн аайы куһаҕан диир киирбитигэр тоҕо хаалаһытыай. Үчүгэй иһири көрдүү барар. Дьиҥинэ оннук буолбатах. Биһи тыа иһигэр сырдаа элбэх үчүгэйдэрдээхпит, үчүгэй түгэннэрдээхпит, үчүгэй үлэһиттэрдээхпит, киэн туттар дьоннордоохпут. Онон бу тыа сирэ биһиэхэ саха сиригэр тем более биһиги да тыйыс условия баар буолуута буората көстүү диэн. Уонна тыа сиригэр все-таки олорор, дьаһанар, бу биһи патриот дьоннор, биһи тыа сирин сайыннарар дьоннор олохпут-дьаһахпыт кимтэн итэҕэ өйдөбүлү үөскэтиэхтээхпит. Оннук эрэ түгэҥҥэ биһи чоппутун тутан хаалар буолуохтаахпыт. Аны туран сир диэн бэрт кылгас үс эрэ буквалаах тыл Ол гынан баран аһары киэҥ. Хайдах даҕаны хайа да өттүттэн киирдэххинэ сиргэ холобун аһалбах ыйытыы үөскүүр. Сир ирин үөлүн сүтүү, сир тиийбэтэ, төрүт сир ити барыта биир кыра сир. Дебиһи сиргэ сыһыма хады буолуохтаах. Биһиги республика башын хаан улахан ураты диэн маннык тыйыс условияҕа маннык тымныы кыһыннаах сиргэ кылгас сайыннаах сиргэ сири кытта үлэлээн бурдугу үүннэрэр оҕуруот аанылар дьикти дьарыктаахпыт. Былыр холобура Хевеске булаас сылларыгар, эдэтаа сылларыгар хакарыгар бурдугу холор киһи сир бурдугун бэйэбит хаачынар этибит. Бэйэбит сонуктарга үүннэрэн тын былыргылыы бурдуктардар тааһынан бурдугу мэлийэн лэппиэскэ оҥостон хахалар хаха буолан олорбуттара. Онтон кэлин сылларга бурдугу үүннэрии бу сүөһү итинтик тэһибээстээх буолбута. Оннуттан все-таки биһиги сиргэ сыстан үлэлээбит омукпут. Сири кытта сири таҥастаан, сири астаан, ону уһун сылларга нучча убайдарбыттан үөрэнэн бу сиргэ астан элбэҕи баһаарбыт омукпут. Ол гынан баран бу кэнники техника хайдаан уонна тоҕон сылардаах ыһыллыы түмүгэр сиргэ сыһыаммыт тосту уларыйда. Ол уларыйыыта диэнтэн сири кытта сүрүннээн үлэлээбэт буоллубут, сирбитин барытын үллэстэн бистибит. Ол, ол түмүгэр урукку өттүгэр баар буолаа дии бааһыналарбыт быраллан, уонна билигин баар дэһибитин үрдүк көдьүүстээхтик кыһын туһаммаппыт. Иккиһинэн, аны сири кытта үлэҕэ ходуһаны тупсарыыга, баҕананы кытта үлэҕэ дэриэбинэ таһыгар барыта мустан хааллыбыт. Үчүгэй хуора нүөсүтүлээх дэрбиэт, хуора үчүгэй ходуһутун почвалаах бааһыналарбыт быраҕыллан сыталлар. Онон билигин сүөһү аһан ылыыга уонна сири кытта үлэҕэ уопсай өйдөбүллэрбитин эмиэ хаҥаттан сүргүсүлэрбит наада. Инньэ гымматахпына сирбит курутун тиийбэт. Аны биир тугай итэҕэһэ баар бу дьоннорбут сирдэрин үллэстэн бараннар бу сирдэрин туһамматтар. Холобура, эрдэ элбэх киһи сүөһүтүн эһэн баран оттуур ходуһатын быраҕан баран дьоҥҥо арендаҕа биэрэ сатыыр. Дьоҥҥо холобура атыылыы сатыыр. Оннук түгэн холобура хас нэһилиэк аайы биһи көрөбүт. Онтон бу сири туһанан, бу сири астаан таҥастаан, холобура от-мас үүнэр туһунан, онтон дохуот ылар туһунан толкуйбакка биһиэхэ сайда илик. Дьэ итини биһиги билигин эмиэ төттөрү иэҕэн дьоммут-сэргэбит бу сири туһаналаахтык ытааралларыгар, бу сири туһалаахтык туһаналларыгар онно сөптөөхтүк дьаһанар мин санаабар олохтоох сокуоннан наадалар. Биһи сири оттон билигин Россия таһымыгар сири туһаммат сирдэри былдьыырга механизмнары оҥоро сатаатыбыт. Ол гынан баран ол көдьүүһэ уохтар. Онон манна сүрүннээн олохтоох сокуоннар наада буоллар. Бу туһаныллыбат сирдэри туһаҕа таһаарар инниттэн сокуоҥҥа тирэҕирэн ону түргэнник дьаһанар гына оҥоруохха наада. Ол ону кыайа тутуохха. Оччо миэстэтигэр олохтоох дьаһал түллэн наада. Олохтоох биһи холобура республика бэйэтин сокуоннара. Олохтоох былаастар холобура бу сири туһанарга сөптөөх механизмнары ылыналлара наада. Потому что былаас бу вопроска билигин тугу даҕаны кыайан дьайар кыаҕа суох. Ону хаҥалыы көрүү наада. Биһи билигин тыа сирэ тыа хаһаайыстыбата диэтэхпинэ, ото басылан туран ынах сүүһүн эрэ көрөбүт. Онтон табах саана, хотугу сир эмиэ хо кыһалҕата ити эмиэ бүппэт элбэх кыһалҕалаах буолахтара дии. Хотугу сирбитигэр, ити мин хоту эмиэ сылдьан көрдөхпүнэ, биллэн турар хайдыы барара көстөр, ол гынан баран бар кыһалҕалар билигин даҕаны холобура быһаарыллыылара ыраах. Хоту сирби хайда буолуохтааҕый? Онно эмиэ дьон аҕыйыыр, Онно үлэһит илии тиийбэт. Оттон биһи Саха сиригэр итэтэрбит курдук киэҥ нэлэмэн территориябытыгар тыа хаһаайыстыбатын көрүҥнэрэ араастаан сайдаллар. Хотугу оттон улуустарга таба иитиитэ былыргыттан баар дьарык. Ол гынан баран эмиэ бу таба иитиитигэр сыһыаммыт холобура табаһыттар оруолларын дэтии, чуум үлэһиттэр оруолларын дэтии, бу табаны товарнай продукция кубулутуу ситиһиллэн наада. Ол билин хитэ кылла илик, ол гынан баран бу хайысха үлэ өйөбүл оҥоһуллар. Ону биһи табата туһанаммыт. Таба иитиитин промышленнай төрүккэ таһаарыы билигин күүскэ турар. Оннук кыах биһиэхэ суох буолбатах, урукку өттүгэр баар этэ. Сэбиэскэй былаас кэмигэртэн элбэх табалаах хаһаайыстыбалар балайдан үлэлээн-хамсаан олорбуттара. Оннук түгэҥҥэ тиэрдэр, оннук балаһыанньаны үөскэтэ сатыахтаахпыт. Онно эмиэ сүрүн тэрээһин кооперация буолуохтаах. Холобура, билигин табабыт барыта чааһынай илиигэ баар. Родовой общиналарынан. Общиналарга ол олору түмэргэ кооперация улахан төрүөт буолуохтаах. Онтон атын ньыманы көрбөппүн. Оччо холобура кооперация буоллаҕына производствота улаатар, онтон атыыта элбиир. Кооперация буоллаҕына холобура икки хайысхалаах кооперация барар. Производственный кооперация диэн чисто таба иитэр кооперациялар. Уонна бу таба продукциятын хомуйан астаан таҥастаан атыырга потребительскай кооперативтар переработка диэн эбэтэр бытовой кооперативтар баар буолуохтаахтар. Ол онно үлэлиэхтээх. Туосаны биһи Саха сиригэр хас биирдии хаһаайыстыбалар бытахайдарын быһыытынан, кыраларын быһыытынан, кэтэх хаһаайыстыбаларын быһыытынан кооперация төрүттэммит тыа хаһаайыстыбата хайдыахтаах. Тем более биһи республикатыгар баар буола баар буолбут опыт буолар. Опыт бар. Отон ити дьон барыыта, о сен ханна баҕарар хоту буоллун, хоҕуруу арҕаа бу хаха иһэрин киин дөттө буоллун, тыа иһириттэн, бу хоту иһириттэн дьон барыыта элбэх, ону дьон барбатын, иччэ толохсуйарын тугар ити олоча сайдыы кэлимник барыахтаах диэтибит. Ол гынан баран өй санаа өттүнэн биһи ханна үөрэтиэхтээхпитий? Отон этэн аһардым дии. Бастатан туран биһи тыа сиригэр, тыа олоҕор сыһыаммытын барытыахтаахпыт. Бары. Бары. Потому что тыа сиригэр тыа сирин туһунан кэпсэтии төрдүттэн уларыйан наада. Биһи онно тыа сиригэр үчүгэйбитин на көрдөхтөөхпүт, туох үчүгэйдээхпитий. Биһитэн үчүгэйбиттэн бу тыа сириттэн бары норуот буолан булдахпыт дии. Онон бу тыа сирин туһунан менталитеппытын, өйбүтүн төрдүттэн олордуохпут наада. Бу тыа сирэ диэн биһиги тирэхпит, тыа сирэ диэн биһи сайдыыбыт, тыа сирэ диэн биһи культурабыт, тыа сирэ диэн бу биһи дьарыкпыт, омук буолан урутубут диэн итинник өйдөбүлтэн халайтаран эти бастатан туран оҥоруохтаахпыт. Эккиэнэн тыа хаһаайыстыбатын производствотын айнарыыга билигин эмиэ бу тыа сиригэр производство быһыытынан ыччат хааларыгар дьулуһарга технологиялары киллэрии, хаҥаны киллэрии, креативный оҕус холобура дьаһаллар олохтооһун ол биһиэхэ эмиэ этитэ ону дьаһаныахтаахпыт. Үсүһүнэн буоллаҕына бу тыа сириттэн барыыны холобура ити демографическай көстүүлэри маны административнай өттүнэн барьердары туруоран кыаммаккын. Бэйэ тыа все-таки хаам улахан сыалба-сорукпут диэн бу олорор условия төһө кыалларынан дьугу куорат систематыгар дьугаһыыр буолуохтаах. Онно көрө түбэлтэтигэр биһиги дьоммутун сэргэбитин тутан хаалар кыахтаахпыт. Оннуттан бу естественный процесс. Киһи ханна туох үчүгэй бааданы эккирэтэн барар. Ону бу холоройон барыма диэн уопсай дөбүр туруда ханна бу киһи ону өйдөөбөт. Аан дойдуга барбыт процесс. Аан дойдуга тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар уонна тыа сиригэр олорор дьон ахсааннара диэн 10% иһинэн булар. Уонна аата барыта куорат сирдик олор. Ол урбанизация диэн ааттанар. Оннук процесс биһи даҕаны Россиятыгар улаханнык көстөр. Оннуттан ити Сахария онтон эмиэ улаханнык хааллыбыт диэн этэргэхпит суох. Дьон-сэргэ тыа сириттэн куоракка талаһар. Ол эрээри уопсай орто көрдөрүүлэрбит биһиги тыа сиригэр атын регионнарга оҕолоотоххо балайда таһымнаах цифралардаахпыт. Холобура, сүүрбэлии бырыһыаннаах, 15 бырыһыаннаах субъектар тыа сиригэр баар буолтарына биир саха сиригэр все-таки отучча бырыһыаммыт олорор. Онон эти темпаны тутуһуохпутун. Оттон дойду таһымыгар үлэлиир киһи көрдөххүнэ, Хаха сирин бу тыатын сирдэрин сайдыыта атын регион тыа сирдэрин хайдыытын кытта Ата мин хулусуунан онтон үлэбинэ ханаспынан субъектарга үрдээн дьабын холобура те сүрүннээн мин үлэм диэн кооперация Россия таһымыгар онно ити Липецкий областка там билин уустук балаһыанньа түбэспит ити Курскай да область буоллун эбэтэр ити Подмосковье баар областарга барылара сылдьабын. Татарстан иинэ түөр. Онно көрдөххө биһиги олору тыа сирин дьонун санаатын, дьонун өйүн санаатын тэннээн көрө буолар биһиги дьоммут таһымнар быдан улахан. Аны холобура ити особенно Сибиир өттүгэр уонна Подмосковьеҕа тыа сирин улууста этэн оройуоннарыгар дэриэбинэлэр эстилэрин аһа күүскэ көстөр. Холобура биһи Хахабы сиригэр бу отутан тахаалысытыгар эстибит дэриэбинэ диэн ахсааннаах. Онтон Россия үрдүнэн отучча тыһыынча тыаһырыгар бөөлөктөрөһүннэр. Элбэх хыыпыра. Оннук хартыына биһиэхэ уһуох. Онон холобура оннуттан тыаһырыгар олорор таһым тутуу барыыта, холобура оскуолалары тутуу, социальнай объектары тутуу биһи Сахабыт сиригэр олус киһи хараҕын быраҕыллар гына барар. Онон киһи күүскэ тэннээн көрөн бу биһи Сахабыт сирэ балайта ордук диэн этиэхпин сөп. Холкутук этиэхпин сөп. Сымыттыр хиттэрэ бу бараны. Бу көрүн бу. Манна сымыттыллар. Вот глобальный процесстар дьалларын түмүгэр биһиги элбэх проблеманы көрүстүбүт. Олор толбут боппуруоһа бар. Эр киһи үлэлииригэр дьахтар условия тэрийэхтээх эбитэ. Эр киһи кэллээн ыһынньаныахтаах. Онно аан бастаан ыал буолан баран ылбыт, бу доҕотторбуттан, астарбыттан ылбыт подарок буолар. Дьон матыыбытын харыстаан, бу биһи дьиэ кэргэн символун оҥостон баччааҥҥытын илдьэ сылдьабыт. Аны туран буллаҕына билигин ити патриотизм диэҥҥэ эмиэ түмүк курдук этиэххэ холобура тас дойдуга тахсыы баар. Итинник опсиянан тас дойдуга тахсыыны хайдах көрөҕүнүй итиэннэ кини дойдутугар олорон дойдутун хайыннарыахтаах дуу тастан сылдьан үөһэттэн эмиэ көмөлөһөрө ордук дуу хайата патриот буоларый? Патриот диэн тылы киэҥник өйдөөн уонна дириҥник өйдөөн холобура сыаналыахха наада. Осанын бу өйдөбүлү чуолкайдык ыччаттарга быһаарыахха наада. Ол эрээри бастатан туран итини таарыйбакка туран этэр буоллахха биһиги Россия государствота тоҕон сылларга бу улахан либеральнай политиканы ылынан турар. Ол түмүгэр биһиги дьэ бу аан дойду экономикатын кытта интеграциялаһыахпыт, аан дойду хайдыытын кытта биһиги эккирэтиһэммит, аан дойду быраабылары тирааммыт сайдыахпыт диэн политиканы тутуспуппут уонна ол түмэр кыраныыссабытын аспыппыт. Дьон-сэргэ кыраныысса аһыллыытын өйдөөн сэҥээрбитэ, өйдөөн үөрбүтэ уонна тэллэргалы кыраныысса таһыгар аан дойду хайда олорорун көрөргө кыах үөскээбит. Ол түмүгэр балай даҕаны онно сыһыаннаах Осы тэрээһиннэр үлэ-хамнас ыытыллыбытын түмүгэр бастатан туран биһиги бу либеральнай политика диэн ааттаммыт политика дойду холобура иһиттэн атын дойдуларга бу хаҥаны көрдүү, хаҥаны үөрэтии диэн ааттаан көһүү наһаа күүскэ барбыта. Ол түмүгэр холобура тоҕуон сылар хаҥаларыгар Америка силиконовай хочото диэн хаҥа технологияларбыт территориялаах. Ол онно 200 тахатынча хэвэскэ специалистар көспүттэр. Ити дьайда улахан охсуу буолбут. Иккиһинэн биһиги бу аан дойду экономикатын кытта интеграциялаабыт диэн ааттаан туох производствотун барытын тохтоппуппут. Самолет оҥорбот буолбуппут, легковой машина оҥорбот буолбуппут, трактордарбытын барытын тохтоппуппут. Эбэтэр телевизордарбытын, бытовой техникабытын оҥорбот буолбуппут. Барыта тас дойду технологията, кини техниката, оборудованиета киирэ хаалбыта. Ол сылдьан көрбүппүт аны да сол экономикара буолбакка бэйэбит олохпутугар өйбүтэр анаабытыгар эмиэ оҥостодубут. Холобура, биһиги оччолоргутан сэбиэскэй былааска үөрэммит дьоннор биһи оччотооҕу көлүөнэ бу киһи аймах сыаннастара диэн баалар. Убаастабыл диэн, патриотизм диэн, таптал диэн. Холобура, суобастаах буолуу диэн, кырдьыгы көрдөөһүн диэн. Ол оннук холобура сыаннастарбытын биирдэ да сүтэрэн сүтэйбит. Барта архаа дойдулар сыаннастарынан халайтара курдук буолбуппут. Дьэ ити түмүгэр дойдубут улахан оҕустаран экономика даҕаны дьон санаатыгар даҕаны оҕустарыбыт түмүгэр государствобытын сүтэр аастыбыт. Дьэ ити Путин калиатын ыла бу алай даҕаны экономика боппуруостарыгар, өй-санаа өттүгэр, патриотизм боппуруостарыгар. Уонна бу биһиги оччотооҕу кэмҥэ холобура эйэ-дэмнээхтик олоруубут Советскай былаас кэмигэр икки полюстаах Америка уонна Советский Союз ядернай күүстэригэр тирэҕирэн ити государство эйэ-дэмнээхтик олоруутун үөскэтиллэн олорбут буоллахпына, онтубут эстэн аан дойду таһымыгар ыытар политикабыт эмиэ уларыйан Варшавскай договорбут эстэн ол оннугар НАТО-быт Европаны киирэ кэҥэтэн бу биһи төһө даҕаны үчүгэйдик санааммыт аан дойду таһымыгар хайдыахпыт диэн баарбыппыт иһин оччоттон баччааҥҥылы Россияны сөбүлээбэт өстөөхтүү политика Аркадий Дойдулуунан ыытыллан кэлбитэ. Ол түмүгэр дьиэти этэргэ туох баар хоромньу барыта билин көстөн кэллэ. Эти тоҥонон Владимир Владимирович быйыл бу тоҥону сылырга ыытыллыбыт либеральная политика төрдүттэн сыыһата диэн түмүк оҥорбутун түмүгэр биһиги билигин атын да толкуйдуохтаахпыт, атыны дьаһаныахтаахпыт. Ол түмүгэр холобура бүгүн экономикабытын бэйэбит сайыннарга ылсан эрэбит. Патриотизм чувствотыгар холобура аан дойдуга ыытар политикабыт төрдүттэн уларыйда. Билигин аан дойду холобура Россияны көмсүүлүүр политикатын утары ыытар кыахтанан эрэбит. Инньэ гынаммыт билигин аан дойду таһымыгар бастатан туран урукку курдук эмиэ многополярный тутулга киириэхпитин наада. Холобура Кытай, Индия хайдыылара, Россия хайдыыта Америка биирдэн бэйэтэ оҕотон олорон көмчүлэрин курдук буолбакка балайдаҕаны билигин атын дьаһанар буолан эрэбит. Ити өйдөбүллэргэ холобура билигин бу дьон көһөн барыыта миграция диэн өйдөбүл эмиэ атыннык сыаланар. Холобура онтон оччотоох кэмҥэ ити дьыала болҕомто ууруллубатаҕа. Только дойдубутугар улахан нэһилиэнньэ ахсаана ахсаана кыччааны таххан түмүгэр государство оттон эмиэ кини бөҕөх буолуута, туруктаах буолуута тутулуктаах. Оны ити болҕомто эмиэ ити вопрос эмиэ болҕомто ууран эрэр. Ол иһинтэн билигин дьэ бу особенно патриотизм чувствотыгар бу биһи Россия, биһи бу бэйэбит туһунан государство, бэйэбит садыр кыахтаахпыт диэн өйдөбүлү үөскэтэр кэммит кэллэ. Онно толкуйдар үөскэтинэн эрэллэр. Итини таһынан бу кэлин кэмнэргэ Россия тула быһымайгы устуурбутун туһунан бары билэбит. Россияны Аркадиялар көмсүлүөхтэрин баарылар, диктуйдуохтарын баарылар, онон билин уже кыахтарын хөтөдүлэр. Этэннэ дьэ куору бу кэлин Россия норуота балай түмсүүлэҕин көрдөрдө. Ол туһунан баасыт президент быыбардары көрөн турабыт. Этиннэ холобура даҕатан этэр буоллахха бу кэлин бу быһыыга-майгыга холобура Россия Украинаны кытта специальный военной операцияны ыытыытыгар үөскээтэххэ балаһыанньаҕа бу Россия сорох холобура биллэр-көстөр дьонноро бу сэрии сыыһатын туһунан, бу операция сыыһатын туһунан этиилэрин түмүгэр бэйэлэрин протестарын биллэрбит курдук туттан, хаптан дойдуттан таххан барбыттара. Этэ дьигинэ тохто дириҥ ис хоһооно суох, дириҥ өттүгүттэн таххабат. Быстах ханааттан онтон таҕыста диэхтиибин. Ол олор үгүс өттүлэрэ холоро ити либеральная политика барар кэмигэр бэйэлэрин олохторун оҥостубут. Онтон туһаммыт дьоннор билиҥҥи балаһыанньаҕа ол холобура тирэхтэрин сүтэрбиттэрин сөбүлээбэккэлэр. Бу биһи Россия сыыһа дьаһанарын туһунан кэпсии туойа сылдьаллар. Онон кинилэр ити ылыммыт холобура быһаарыылара, кэлэр дьайыылара мин санаабар улахан туох да суолтата суох. Уопсай холобура государство иһигэр үөскээбит общество өйүгэр санаатыгар ханан да аһастыбат уонна ол ону быһаарбат өйдөбүллэр. Онон итинник быстах санаанан холобура эппиэтинэһи баҕарбат эбэтэр бу государство иннигэр государствоны холобура көмүскэһэргэ өйү-санааны ылыан баҕарбат дьон конечно. балаһыанньа баарын туһанантан кырылса таһыгар баран тураллар. Онон итинник хлора дьоно киһи убаастыыр дьоно, киһи ытыктыыр дьоно, киһи дэринник хлора хорутан өйдүүр дьоно диэн сыаналаабаппын. Ону итинник өйдүөхпүн наада. Билигин ити этин аспытын курдук холобура биһиги дириҥник хорутан өйдүүрбүтүгэр билигин холобура хомойуох иһин балысханнык хайдыы баран хайда эрэ күдээрини үрдүттэн көрүү, чачаас соҕустук толкуйдааһын, эмоцияҕа наһаа бэринэн кэбиһии ити холу баар. Дии ону биһиги бэйэбит өбүгэлэрбит холобура наһаа муударай дьон хаха ол ити тыыммытын хайдах төнүннэрэбитий, биһи дириҥник хорутан ырытан көрүүбүтүн хайдах инникки үөрэниэхтээхпитий диэн көрөн олоҕун. Отон киһи таһыма араас буолар. Холобура билиитэ-көрүүтэ, өйө-санаата кини таһыма арааһынай буолар. Онон барылары биир ирдэбили толорон бу барытын дириҥник хорутан өйдүөхтээх диэн буолбакка эрэ биһи хас биирдии киһи осунун эппиэтинэс диэн баар буолуохтаах. Эппиэтинэс диэн биһиттэн бары эн мин бары холобура тулалыыр эйгэлээхпит, биһи семьялаахпыт, биһи доҕоттордоохпут, арыстардаахпыт, нэһилиэктээхпит, куораттаахпыт, республикалаахпыт, дойдулаахпыт. Бу биһи бу эйгэ олорон эрэммит бэйэбит олохпутун оҥостобут. Дьол олохпутун оҥосторбутугар эппиэтинэһи өйдүөхтээхпит. Онон дьол эппиэтинэс диэн өйдөбүл араас түгэннэргэ араастаан көстөр уонна сороҕор өйдөммөт курдук буолабыт. Холобура өйдөөбөт курдук буолабыт. Холобура киһи бэйэтин дьолун, бэйэтин олоҕун, бэйэтин холобура инникитин бэйэтэ оҥостуохтаах. Эппиэтинэһи бэйэтэ ылыныахтаах. Ону үгүс өттүгэр холобура биһиги бу ону толкуйдаабаккабыт, эппиэтинэспитин толкуйдаабакка, биһи олохпутун ким эрэ оҥорон биэриэхтээх курдук, биһи дьолбутун ким эрэ кэлэн манна ыйан кэрдэн биэриэхтээх курдук, бу үлэбитин-хамнаспытын ким эрэ өйөөн-убаан, ыра санаабытын дьэ ким эрэ биһиэхэ оҥорон биэриэхтээх курдук толкуйдуубут. Ити олох төрдүттэн сыыһа. Биһи хас биирдии киһи дьолу, олоҕу бэйэтин эппиэтинэһинэн быһаарбыт. Оны ити эппиэтинэс диэн буоллаҕына үрдээх киэҥ өйдөбүл. Ол иһин мин итини кыратык эмиэ быһааран биэриэхпин баҕарабын. Бастатан туран ити хас биирдии киһи бэйэтин эппиэтинэһэ. Кини дьэ бу тулалыыр эйгэтин кытта олорор, хайдах олороро, дьону эйгэтин кытта хайдах тапса сылдьара, үлэлиирэ-хамсыыра. Онно манна холоро ити эппиэтинэс үс хайысхалаах. Персональный эппиэтинэһэ. Бастатан туран уголовнай эппиэтинэс. Сен хокуону кэһиэхтээх. Хокуону үлэлиэхтээх. Итини таһынан аны административнай эппиэтинэс. Сен үлэлиир быраабылардаахын ол быраабыларгын тутуохтаах. Өсүүнэн буоллаҕына обществолар он моральный эппиэтинэс эн дьон иннигэр куора бу общество үөскэппит быраабыларын оннук табатык туһанаҥҥын онон оҥоруохтааххын. Дьону баастыахтааххын, дьоҥҥо сыһыанын үчүгэй буолуохтаах, дьону өлөрүө-өһөрүөхтааххын, дьон туһунан куһаҕаны толкуйдуохтааххын. Итинник онон бу бу эппиэтинэстэр тутуһан олорор буоллаххына, холобура бу түргэнник хайдыаххын сөп, түргэнник этэргэ үчүгэй олоҕу оҥоруоххун сөп. Иккис эппиэтинэс буола бу политическай эппиэтинэс. Биһиги бары билэбит бу биһи олохпутун дьаһахпытын холобура государство буолар букванан былаас баар ол былаас хайдах тэриллэрин, хайдах дьаһанан, хайдах эппиэтинэстээхтик сыһыаннарыттан онтон биһи олохпут эмиэ тулуктаах. Дьэ бу политическай эппиэтинэһи холобура биһиги үрдэтэргэ норуот бэйэтэ эмиэ дьаһаныахтаах. Холобура биһи политическай былаас боппуруоһугар былааһы биһи талабыт. Биһи партиялары талабыт, биһи депутаттары быыбардыыбыт, былааһы холобура талабыт. Ол быыбардыырбытыгар ол холобура дьаһанарбытыгар эмиэ бары түмүллэн үчүгэйдик эппиэтинэстээхтик сыһыаннастахпына бу политическай былааспыт эппиэтинэһэ күүһүрүөхтээх. Оттон эрдээ сыһыаннастахпына быыбарга сүбэ барыһан баран быыбардаатахпына бу былаастан кэнники ыйытар да кыахпыт суохтар. Ол иһин бу былааска холобура тиксибит дьон политическай эппиэтинэһи толору ылыныахтаахтар. Ол иһин дьэ депутаттарбыт туһунан былааска үлэлиир дьоммут туһунан куруутун кэпсэтэбит. Эти холобура полицейскай былаас эппиэтинэн дэтилэрдээх. Эмиэ улахан вопрос. Уонна үһүс бу эппиэтинэс бу. Туох биһиги норуот бэйэбит эппиэтинэспит. Бу историческай эппиэтинэс. Бу историческай эппиэтинэскэ буоллаҕына, хоһоротун биһиги инник буоладан киэҥник көрөммүт толкуйдуубут. Бу историческай эппиэтинэскэ хоро норуот бүтүннүүтэ бэйэтэ иллээхтик олорор дьаһанар буоллаҕына, бу инникитин толкуйдаан түмсэн үлэлиир норуот буоллаҕына, дьоллоох норуот. Оттон бэйэтин иккэрдигэр өйдөспөккө ииссэр, аахсар, интригалаһар, утарсыһар буоллаҕына, бу манна норуот дьолоох норуот. Дьэ бу холобура өйдөбүллэр тула биһиги бары хас биирдиибит толкуйдуохтаах. Ол онно хатар биһи сүрүн дириҥ өйдөбүлбүт. Атын эппиэтинэстэн барыта таххар. Эппиэтинэстээх буоллаххына, олоҕу хайда олороргун бэйэн толкуйдаан, хайдан, үүнэн, үөрэтэн, билэн-көрөн бараҕын. Онон ити дириҥник толкуйдааһын диэн, холобур дириҥник ырытыы диэн хас биирдии киһиэхэ сыһыаннаах боппуруос уонна кини эппиэтинэһиттэн олус улахан тутулуктаах. Аны ити билигин бу иннинэ эн уһуннук кэпсэттибит интеллигенция диэн. Биһи кырдьык интеллигенция диэн холобура бу классик хуруйааччыларбытын этэбит, уһулуччулаах политическай общественный деятеллэрбитин этэбит. Бу билиҥҥи кэмҥэ бу сүрбэ биири сүөҕэ, бу ырааҕы кэппэккэ хахабыт сиригэр интеллигенция барда. Да бу сүрдээх мөккүөрдээх вопрос. Вообще интеллигенция бар да диэн вопрос билин турар. Дигинэ интеллигенция диэн өйдөбүл бу биһи государствобытыгар Россия эрэ тутталлар сүрүннээн тиэрмин. Холобура 19 үйэ ортотугар бу Россия суруйааччылары айар эйгэлээх дьоннор бу бэйэлэрин хоро позицияларын, бэйэлэрин көрүүлэрин бу үлэлэригэр-хамнастарыгар хоро олох-дьаһах туһунан публичный күүскэ кэпсиир буолбуттар. Ол публичный холобура бэйэлэрин өйдөрүн санааларын аны өссө аһыйыннараннар былааска тиэрдэннэр бу былаас ылынар дьаһаллара бу биһиги холобура олохпутугар куһаҕаны дьаһаллар, үчүгэйдик дьаһаллар диэн хаҥарар-иҥэрэр оннук мнение тиэрдэр буолбуттар. Интеллигенция представителлэрэ, конечно, сүрүннээн суруйааччылар этэ. Дьэ ол кэнниттэн бу Россияҕа 19 үйэ, 25 үйэ буолар историческай быһыыга-майгыга барытыгар сүрүн оруолу интеллигенция кини бэйэтин санаатын, бэйэтин этиитин тиэрдэн, онон олоххо бэйэтин оруолун оонньоон турар. Онтон Хахарияр сүрбэһэ сүйэбитигэр бастакы интеллигенция. Сүрбэһэ сийэ хаалыытыгар уже кэлэр интеллигент нучча холороссыылынайдарын нучча дьонун хабыдалларынан биһиэхэ эмиэ баар буолбут. Бу дьоннор бу сүрбэһэ сүйэбитигэр эво тахсы сүйэбитигэр сүрбэһэ сийэ бу биһи дойдубутугар Россияҕа даҕаны Хахариядан олор дьаахайда булуктаар уже толкуйдаан бэйэлэрин санааларын этэр киирэн барбыттар. Дьол түмүгэр олору биһиги хаха норуота бастакы көлүөнэ интеллигенциялара бу хахан дьоно-сэргэтэ хайдыахтаахтар инникилэрин үчүгэйдик оҥостуохтаахтар диэн толкуйга балай даҕаны күүскэ толкуйдаан санааларын аһаҕастык этэр буолбуттар. Ол түмүгэр ити Никифоровтар, Роготтар, Куора Өксөкөлөөх Өксөйдө буоллун. Кинилэр бэйэлэрэ бу хаха эрэ хайдах хайдыахтаар көрүүлэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэргэ кыһаллыбыттар. Ити кэнниттэн холобура онтон кэлэр ыччаттарбыт ити Ойуунускайдаах, ити Новгородовтаах, Омуоптаах иһин бары эмиэ хаха эрэ хайдах хайдыахтааҕар бэйэлэрин санааларын түмэннэр бары интеллигенция араас араҥалара, араас көрүүлээх дьоннор хаха эрэ хайдыыта маннык барыахтаах диэн бэйэлэрин этиилэрин этэн тураллар. Ол курдук хаха дьоно эргэтэ хайдыахтаахтар, дьоллоох буолуохтаахтар диэн уопсай маннык хайдыы барыахтаах диэн бары биир суолга түмүллүбүттэрэ. Ол гынан баран хомойуох иһин бу сыалы олоххо киллэрэллэригэр ньымалара тус-туһунан этэ. Ким эрэ холобура либеральный хаос политиканы тутар, ким эрэ радикальный хаос политиканы тутуһар, ким эрэ умеренный демократический хаос хайысхалаах. Ол түмүгэртэн утарыта турсуу буолбута, ол түмүгэр бэйэ-бэйэлэрин конечно тан Классовай охсуһуу диэн тэриллэн үөскээн бэйэ-бэйэлэрин кыргырга кытта тиийбиттэр. Ол гынан бата сүрүн суолунан соруктан сиппиттэрэ. Саха норуота автономияны ылбыта. Автономиянан барантан сайда суолга киирбитин биһи бары билэбит. Онно дьэ бу, бу интеллигенция диэн тыл эти бүтэһик этэн аһарбыт холоро ответственность бар. Именно историческая ответственностька улахан оруулаахтар. Интеллигенция бу народ историческай эппиэтинэһин быһаарыыга хаамый улахан оруолулар. Холобура бу билиҥҥи да кэмҥэ холобура биһиги олохпут уларыйар-тэлэрийэр. Онно бу интеллигенция бэйэтин тылын-өһүн норуокка тиэрдэн, өйдөтөн, били интеллигенция диэн все-таки биһи билэрбитинэн бу үөрэхтээх, культуралаах, билиилээх-көрүүлээх, норуоттарын туһугар кырдьыгы көрдүүр, оннук өйдөөх санаалаах, суобастаах дьоннор диэн биһи урукку өттүгэр өйдүүр этибит. Дьэ ол оннук дьоннор бириэмэтигэр бириэмэттэн бириэмэтигэр баар буолан все-таки норуокка өйүгэн норуот дьоллоох соргулаах олоҕу тутуһар. Холобура итини этэр буоллахха бу Хүлбэһэ сүйэҕин тиэрэтин аһардыммытын биһи бастакы көлүөнэ интеллигенциябыт олук уурбутун түмүгэр. Онтон тоҕон биир сыллаахха ахсынньыга Саха конгреһа ыытыллан турар. Ол онно биһи оччотооҕу эмиэ биир биллэр көрсөн норуну суруйааччыбыт Софрон Петрович Данилов. Данилов дакылаат оҥорон турар. Бу саха норуота билигин үөскээбит быһыыга-майгыга хайдах тыл-кэлэхтик хайдыахтааҕый? Ат арҕатыгар булабыттыы, отуорхатыгар булабыттыы диэн боппуруос турарын бу олох олоруйан эрэр, онно сахалар хайдах дьаһаныахтаахпытый диэн улахан дакылаат оҥорон турар. Ити үрдээх күүстээх уонна дириҥ ис хоһоонноох дакылаат этэ. Ол онно холобура тирэҕирэн оччотооҕу биһи политическай суолтабыт эмиэ сөптөөх дьаһалларыланан турар. Уоссана тоҕуона сыллар саҕаланаларыгар интеллигенция бэйэтин үчүгэйтинэн көрдөрбүтэ диэммин этиэхпин баҕарабын. Холобура ити саха норуодунай суруйааччыта Василий Семенович Яковлев Далан, это сахалартан бастакы академик Владимир Петрович Данилов, Ларионов. Ларионов. Ларионов Владимир Петрович үчүгэй баайын бэйэлэрин ханааларын аһаҕастык, күүстээхтик хака дьылхата манны булуохтаах диэн этэн тураллар. Этинник этэр түгэн билигин эмиэ кэллэ. Холоро бу этэн аһардыбыт бу 19 сүүрбэ сүөбүтү түөрүтүллубут политика төрдүттэн сыыһата диэн билин саҥа туох оннон барабытый хайдах хайдабытый онньонно бу ити эн биһит таарыйан ааспыт тыабыт сирин олоҕун хайдах дьаһанабытый олохпутун дьаһахпытын билиҥҥи бу аан дойду буола турар улахан глобальнай процесстарга утарсаммыт омук буолан хайдах хаалабытый омук буолан баар буолабыт туһуса диэн темаларга уонна бу хайдыы буолан ханнык суолларын тутуһаммыт барабытый диэн түгэннэргэ билиҥҥи интеллигенция этэр хаҥарар оннук күүстээх холобура этиилэрин дьоннору эһэргэлэри тиэрдэр кэмнэрэ кэллэ. Дьол онно дьоннордоохпут диэн ыйытык турар буоллаҕына араас боппуруостар үөскүүллэр. Мин баҕарыам этэтин бүгүн бу билиҥҥи көлүөнэ интеллигенция холобура дьон иннигэр эппиэтинэс сүгэр дьоҥҥо норуокка таба холуйан биэрэр өйдөөх санаалаах буолуохтарына ол туһунан мөккүһүөхтэрин ол туһунан дьоҥҥо эргэ хаҥарыахтарын наада. Онтон быстах устах санааттан быстах остох холобура толкуйтан бу просто критикалааһынан дьарыктаныы, просто бар этээһи көрдөөһүнэн дьарыктаныы туох да оруола оһоҕуна туох да оруна оһоҕунан биһиги все-таки хайдар буоллахпытына дьиннээх буолбутун испитин көрдүүбүтүгэр өйдөөх санаалаах билиилээх көрүүлээх чахчы интеллектуальный киэн туттар дьоннорбут олор хаҥалары иһиллиэхтээх. Онтон билиҥҥи олоххо дьаакка уларыйыы үрдээх күүскэ барбытын бары билэбит. Холобура, эти аан дойду историятын да көстөр, биһиги холобура историческай сайдыыбыт кэрдиис кэмнэрин араастаан хыналыыбыт, ол туһунан эмиэ элбэхтик кэпсэтэбит, элбэхтик мөккүөбүт. Ол гынан баран эти түмүгэр холобура бэйэ туох суолга искэ үктэниэхтээхпитин этэр үсө түгэннэр олус наадалар билигин. Ити туһунан мин ити дьоммор-сэргэбэр курутун көрүстэхпинэ аһаҕастык этэбин. Аха, Егор Афанасьевич, бу эн элбэх ыччаты кытта көрсөҕүн. Билигин даҕаны көрсөҕүн, ичэ дойдугар тахсаҥҥын эмиэ ыччаты кытта көрүстүм диэн кэпсээтиҥ дии. Бу билиҥҥи ыччат өйө-санаата эн көрдөххүнэ хайдаҕый? Кини сайдыыга сирдиир дуу, эбэтэр биир сиргэ турар курдук дуу? Оттон ыччат туһунан кэпсэтэр буоллахха, бастатан туран көлүөнэлэр хору көлүөнэлэри кытта маннык тэннээн көрүү баар буолуон сөп. Хоро мин ыччат эрдэхпинэ көлүөнэ уонна билиҥҥи көлүөнэ диэн ыччат тус туһунан Онотон ол куһаҕан диэн этиллиэ уохтаах. Все-таки билиҥҥи көлүөнэ ыччат олус сайдыылаах. Үрдээх улахан билиилээх уонна биһи хаҥанаа көлүөнэттэн үрдээх туох аһаҕас. Итиннэ холобура толлубат. Биһи холобура биһи хаҥанаа көлүөнэ үрдээх сэмик, үрдээх сэмэй, хайдах эрэ улахан дьону көрө сылдьар наар онно хайдах эрэ биһи өйдөбүллээх буолар этибит. Билиҥҥи ыччат оннук буолбатах. Билиҥҥи ыччат үрдэ информированный, билиилээх-көрүүлээх. Онон дьэ бу билии-көрүү, бу информированный ыччат билиҥҥи холобура ирдэбилгэ түһэнэрин сайдарын курдук биһиги толкуйдуохтаахпыт. Холобура саха эрин ыччата осунта көрүнэ 100 сыл анараа өттүгэр сахалар үрдээх алааһынан олорор сүмүк билиигэ көрүү улаханнык этэгэ ыһыстыбатах норуот буолабыт. Ол кэнниттэн дьэ бу кылгас кэм иһигэр биһи норуоппут хайдыытын тэмитимэ күүһүгэр хайдыытын тэтимэ түргэнигэр олоҕуран улахан күүстээх хайдыы барбыппыт түмүгэр билигин. Билиҥҥи ыччат аан дойду таһымнаах хайдыыттан туох да итэҕэ суох. Биһи сахабыт сиригэр. Онон бу хайдыыны биһи эмиэ табатык туһанан, ыччаппытын табатык холоро салайан, ыччаппытын көр өптөөх соруктары туруоран, таба соруктары туруоран, айдаларын курдук гына биһи кыайыы үөскэтиэхтээхпит. Ытан дьол быыһыгар аны бу хайдыыбыт араас таһымнаах, араас дьайыылаах буолар. Олор глобальный процесстар дьайыыларын түмүгэр биһиги элбэх проблеманы көрүстүбүт. Олор тылбыт боппуруоһа турар. Тобосунан бу глобальный боппуруостар турбуттарынан сибээстээн омук быһыытынан хайда буолуохтаахпытын толкуйдуур түгэннэр үөскүүллэр. Хайдыы наһаа күүскэ барар, наһаа улахан сабыдыал баар. Ол түмүгэр биһи холобура сыыйа баайа тылбытын уоппутун сөп. Осуна хайдыылаах дойдулар улахан холобура норуоттар, кыра норуоттарга тирэҕирэн хайдан, кинилэри тэпсэн тахыбыт түгэннэр наһаа элбэх. Дьол оннукка түөсэ курдугуна толкуйдаан ыччаппытын туһайыахтаахпыт. Ыччаппыт холобура үлүһүйэрэ элбэх. Билиҥҥи хайдыы аан дойдуга турар ирдэбиллэр наһаа күүстээхтэр. Оны эккирэтэн бараммыт ол эккирэтэр кэммитигэр ол хайдыыны батыһар кэммитигэр бэйэбитин омук быһыынан хайдах хаалларабыт диэн өйдөбүл умнуллуохтаах. Бэйэ бэйэбит туһунан тыллаах, бэйэбит өйдөөх санаалаах, культуралаах, үгэстэрдээх, омук дьарыктардаах омукпут. Ол өтөдөрбүтүн умнубаккабыт эрэ хайдыахтаахпыт диэн ыччаппытыгар тиэрдиэхтээхпит. Бүгүҥҥү ыччат сүрдээх ону өйдүүр. Креативнай диэн толкуй өйдөбүл билин күүскэ киирэр. Билиҥҥи саха ыччата үрдээх креативнай. Ол аата айар дьоҕурга, айар талааҥҥа сүрдээҕин сыстар. Ол да иһин буолуотан биһиги урукку өттүгэр көстүбэтэх көрсүбэтэх көстүүлэрбит холобута киинэ оҥоһуута араас интеллектуальнай үлэ-хамнаска бэһиччэ олус сыстыгастар. Итини табатык туһанан хайыннарыахтаахпыт. Ол туһанан билин бары толкуйдуурбут наада. Онно ыччаттарбытыгар самое главное биһи норуоппут бэйэтин өйдөбүлүн таһынан биһиэхэ дьон ортотугар сэргэтигэр уопсастыбаҕа дьабытыгар баар сүрүн өйдөбүллэри, сыаннастары табатык тиэрдиэхтээх. Биһи холобура все-таки дьоҥҥо дьон кадыгар сыһыаннаһыыга уратылаах омукпут. Бу маннык тыйыс условияҕа бу омук быһыытынан бэйэбитигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһыбыт өсүөр буламмыт тыыннаах хаалбыт омукпут. Ол оннук өйдөбүллэр билигин да баар буолуохтаахтар. Онон ити холобура сыаннастары ити холобура өйдөбүллэри ыччаттарбытын курутун иҥэриэхтээхпит. Паска Петровна, эн арба үөрэххинэн Мин бу тыа хаһаайыстыбатын тыа хаһаайыстыбатыгар куурусса үлэһитэбинэ. Оны птицефабрикаҕа үлэҕэ Аа, птицефабрика хэттэн икки сыллаах школаны бүтэрэн баны үс сыл птицефабрика үлэлээбитим һэ. Ити птицефабрика дьэ мин олохпор улахан дьэ сабыдыаллаах, улахан тон киһи буоларбар, специалист буоларбар партияҕа именно онно птицефабрика киирбитим. Аха, онно миин тон тон партийный тэрилтэһи кытары Рыбалов Борис Васильевич диэн киһи баар ол кини ыҥыран ылан тон предложил туох комсомольскай тугу салайбытым бригаданы ол птицефабрика ол онно тон көрөр буоллаа хайдах туох видимо тон сөбүлээбит быһылаах ол иһин активный диэн Уонна политическай наһаа грамотнайгын диэ диэ туохтаан диэ партия киир диэн туохтаата этэ. Онно оччотоох туох рабочий средаттан партия ылыы наһаа туох ирдэнэр этэ. Онно сөбүлэммин биэрбитим киирбитим онно партия членэ буолбутум онон үрэхпэр барарбар ура партиялаах этим. Отон киһи оччотооҕу сэбиэскэй былаас саҕана партиялаах буолуу диэн тем более салалтаҕа уже маннык үөрэхтээх буоллахан уже то карьера карьераҕар туох эбитэ тонда биһи билбэт би ону карьера туһунан толкуйдаабаппыт ханаабаппыт бу Якутская птицефабрика куруссалара туохтара сиппит эбит ситэн аха аха ситэн атыла бу кине они молотками кэлбиттэр миэхэ ону онтон дьэ туохтаан аһаан сиэн үчүгэй аны хайыллар экинилэр бэйэ-бэйэлэрин сиэһэллэр дьэ витаминнара тиийбэт буолан астара тиийбэт это туохтара тиийбэт буолан уонна оннук сиэһэллэр так сиэспэттэр оччо витаминнээх витамин витамин аһыктары витамин тиийбэт буоллаҕына оннук туохтаһаллар аха туох витамин Отон зелень надо давай зеленку уонна бастакы аһылык эбэһэтинэн комбикорм иккис аһылык буолана маннык пищевые отходы состала хэпте ол онно барта бар онно барта бар хэпте ол иһин туохтан туох хапыста хаҕа оҕурсу хаҕа помидор хаҕа те туох барта инник эти свекла батвата инти уонна эти зелень хэпте зеленканы оту оту постоянно беребин күҥҥэ олох иккитэ биэрэбин онон чэ ол иһин туох бу туохтары тутуту Этэҥҥэ этэҥҥэ Икки хостоох икки хостоох бу родильное отделение диэн бу баар туспа отделение бар туспа бу маннык диэн бу манна бу насест диэн маннык эбэһээт маннык куруса таххан бутук олоруохтаах аха аха сөп туох буолла дии биологический бэйэтэ туоҕа балар особенноһа ол иһин это бу напольный буолан маннык туохтууллар бу үчүгэй баҕайы идея эбит ээ ылан оҥостоххо уонна бу үчүгэй идеятын көрүҥ эрэ бу бар бу бу дьэ бу сымыттыр сирдэрэ бу бараны бу көрүн эрэ бу манна сымыттыыллар киһи дьэ киирбэт аха бу бу манна киирэллэр бэйэлэрэ уонна бу маннык бу хайа манна туохта суох или мантан булбутум этэ бу маҕан хасырдах Араата хомуйдаан буолуо интэн Бу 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 көрүнэрэ чинник бэйэтэ тохтуур. Бу барыта биир курса хымыттыр или бара киирэ киирэ манна хымыт үрдү хымыттан иһэллэр? Куурусса күҥҥэ биирдэ биирдэрэ хымыттыр, биир сымыт аҕалар. Ол иһин бурдук бу манна биир курса сымыт павлы атын курса киирэн үрдүөр олорон курса маннык тохтуубат да курс курсын таһараары сымыт үрдүөр олорор дии. Дьот онун наһаа сөбүлүүллэр ол иһин маннык тохтууллар. Оны ник манта хомуйан иһэллэр дии. Манта дьэ хомуйабын. Онно Үчүгэй идея бу. Кинилэргэ киирэ бу наһаа үчүгэй туох олох. Дьон барыта маннык сыырар, онно оҥостум маннык тиибинэми. Оннук. Чэ, уна дальше оҕуруот манна эмиэ бар. Оннук эбит. Бу ничейная зонаны туохтаан свекла, свекла, тыква. Дьэ бу тыкваны дьэ билин дьэ школа барааччылар күһүн туох буолааччы дии ярмарка золотая осень диэн дьонно дьэ бары тыква кэлэн көрдүүллэр эбээ тыквам баар дуо дииллэр Өссө улаатара булуу дии э улаатыы билин өссө улаатар чуона бу икки туох оҕурсу аха оҕурсу. Тоҕурсу үчүдүк быйыл тоҕурсу постоянно үчүдүк үүнэр. Эн туох диэтиҥ поликарбонаты? Поликарбонаты дьон хирэр эбит. Аа, сирэллэр ээ миэхэ үчүгэй бу хаһыс да сылым олох уларыйбакка турар тэһиил араһат уларыппыт киһи диэн көрдүм аһа туохтаан. Ничего үүнэр нормально. Маны күн аһары көрөр бодах. Хо, хо, нормально. Бу бу мооньоҕон ол эмиэ малина бу. Э ол бар эбит. Бу бу мен кырыл малина дьэ ол туохта. Дьэ бу бу бар бу ол манна үүнэнэрэ. Бу маткабын дьэ бу күһүн дьэ биир сыалым хоругум дьэ должна маннык быһыахтаахпын. Бу баланы Так. Ты баклажан эмиэ бар эбит. Баклажан эмиэ бар, аха. Баклажаны теплица үүннэр да? Дина бу уличный бу туох суорду бу туох манна киирэн хаабыт онтон туохтаабытын билбитим бу туох эбит. Те үнэн эрэ үнэр аһы биэрэр чылааны биэрэр миэхэ туохтаабаппын. Бу бана туохха ти Егор Афанасьевич юбилейин кэмиэ баран кэлэн хааламын 5 күн суох этим аны бүтүн туохтан хаалла. Че уже сотору туохтара да битер. Аны ничего блин сотору эмиэ быһыам аһатыам сентябрь өссө сылаас туруо онон өссө оҕурсу кэлиэҕэ. Перец ол эмиэ помидордар бу. Чэнник. Моркуоп тоҕо? А? Моркуоп бөҕө. Оччоҕуна иһи оҕуруот аһын атласпакка барты бэҕэ. Ох, атласпаппыт. Хортуоскан да ылбаппыт, туда атласпаппыт, свекланы тугуда моркуобу да атласпаппыт. Оҕолорунан, хендеринэн. Онно дьэ хоруопканан барылары будук үллэрэбин. Аны билигин элбээтэххит дьэ, аны сиэннэр улахан дьон буолан да, аны туспа ыал буоллахтара дии. Туспа ыал буолаллар. Уонна сиибит, вдоволь сиибит, вдоволь бэссиһэбит дьэнник ол иһин маннык элбэҕи сөбүлүүбүт. Дьэнник Чэ, Пускай Петровна, эн бу бэйэҥ үлэн таһынан общественнай үлэннэн наһаа күүскэ дьарыктанаҕын. Бу общественнай үлэнэн дьарыктаныы ол сенин киһиэхэ тугу биэрэрин диэн таһалык. Атын общественнай үлэ атын арыйа эйгэ буолла дии үлэҕиттэн аха социальнай эйгэнэн буолла дии. Ол иһин дьон кыһалҕатын, дьон настроениетын, оннотон бу дьиннээх бу чахчы бу биһи обществобытыр биһи бу ийэлэр состояниеларын, дьиэ кэргэн состояниетын дьин чахчы бээн утуру анаан-менен көрөҕүн, анализтыыгын, туохтуугун хэпте ол иһин итинник итэҕэстэр олохпутугар баар баа буолла дьэпте. Ол онно тугу бу именно общественное мнение үөскэтэн общественный бээн дьайыын оҥороҥун тугу эрэ тупсарыаххын баҕараҕын эптэ. Ол онно киһиэхэ да күүс биэрэр, уонна хайдары эмиэ туох маннык общественное сознаниены биэрэр, туора үчүгэйтэн көмөнү оҥороон дьоҥҥо. Ол иһин онтон бэйэм мин холобура эмиэ вдохновение ылабын уонна туох тобу холобура общественный үлэм мээнэ үлэ буолбатах эбит диэн кумааҕы сылдьар үлэ буолбатах дьин чахчы бу биһи холобура бу ийэлэргэ кинилэр доруобуйаларыгар уонна кыс оҕонук да үлэҕэ чэ холобура итии үлэ процеһыгар кыратык туоратын дьайыыны оҥоробут эмиэ как общественники. Ата дьэ ити ийэлэри түмүүдий. Ол сенин ийэ ыал ийэтинэн диэн этэллэр. Ыал ийэтинэн. Ийэ хайдах буолуктаах? Ийэтин ролун билиннэтин үрдэтиэххэ наада сөп. Ийэ бу ити саамай сүрүн киһи дьиэ кэргэҥҥэ. Ийэ баар буоллааннаттан олох баар буолар, маннык семейный очаг баар буолар, дьиэҕэ дьиэ уот туруга улахатын буолар. Ийэтэ суох ыалгатын киһи билээн хайдах буоларын оннук Ийэ диэн бэйэтэ кини айылҕаттан бэйэтэ оннук көрүүтэ-истиитэ улахатын эр киһиттэн кини маннык эмоциональнай эр киһи маннык рассудительнай буоллаҕына кини дьахтар сүрэҕинэн эмоциональнай уонна рассудительная туох уонна бэйэтэ именно настроениетынан именно эмоциональный психологический фону дьиэһигэр кини оҥорор, дьахтар оҥорор эбитэ. Именно бу настройдуур хас биирдии оҕотун, кэргэнин, бэйэтин именно бу бүгүҥҥү күн хайдах барыахтааҕын, бу неделя хайдах ааһыахтааҕын, кэлэр сыл хайдах буолуохтааҕын барытын итини дьахтар оҥорор эбитэ бэйэтин туһунан. Ону ити минини ол кини манна бэйэтин мировоззрениета, бэйэтэ көрүүтэ-истиитэ, культурата эптэ үрдүк буолуохтаах. Быдан үрдүк буолуохтаах, оны оны бэйэтэ требование мендук буолуохтаах. Уонна бу кини айылҕаттан кэлбит анала диэн бу ийэ буоллаҕа диэбитэ оҕо төрөтүөхтээх, оҕо оҕону иитиэхтээх. Дьэ бу манна дьэ биһи кыдьыкты туохпут педагогическай билиибит да тиийбэт, культурабыт да horор намыһах буоллар. Ол барыта именно бу оҕо ититиэр эмиэ оннук же бэриллэр эбитэ. Онну кини бэйэтин көрүүтүн иститинэн намного выше буолуохтаах сөп. Уонна ана ийэ буолаа баннык должна иногда оҕо диэн туоҕа өссө кыра буоллаа дии бэйэтин сайдыытыгар өссө кини ону кини бу оҕо бу 5 сааһыгар 6 сааһыгар сылдьар оҕо кини уровеньер эмиэ тиийэр гына должна себя опустить немножко хэптэ мандык оҕо тугуну оҕо оҕо куду оҕону өйдүүрүгэр хэптэ онтон оҕо улаатын истээ кимиэн туохтаныахта вот итини биһи туохтаабаппыт хатаабаппыт төрөппүттэр уонна ирдэбилбит барыта биир буолар биир оттон возрастные особенности диэн хас биирдии киһиэхэ барыбытыгар баар ол туох бэйэтэ туспа туохтаах эмит требованиялаах туспа бэйэтэ уровеннаах суолталаах туохтаах ону барытын биһи итинэн дьарыктанар киһи ийэ төрөппүттэр инни барытын билиэхтээхпит холобура биэстээх алталаах оҕо эн ол он түөртээх тыл уһэттэлээх оҕо курдук сыһыанаспаккын уже оннук ону итини сатаан араарыахха наада уонна итинник эмиэ оҕо хараҕынан көрөн оҕо оҕо состояниетыгар киирэн тахыахтаахпыт эбэһэтинэ. Аны эн буоллаҕына дьигинэн наһаа улахан общественный политический деятель кэргэнэ диэн бэйэтэ туспа статус. Инньэ гынан холобура эн бу тыыл диэн мээнэҕэ эппэт буолахтара дии. Холобура дьиэ иһигэр дьахтар оруулуттан бу эр киһи кынаттанан үүнэн барар диэн. Итинник холобура ити халайааччы буоллун эбэтэр баҕар чэ билиҥҥи үйэннэн бизнесмен даҕаны дьон кэргэттэрэ холобура хайдах өйүөхтээхтэрий эр дьон? Тын Эбэтэр тэҥ өйдөбүл буолуохтаах дуу? Оһуох отон тэн тэн таһымнаах буолуохтаахтар сөп. Оны бэйэ-бэйэлэрин өйдөһүөхтээхтэр. Оннуттан оҕо иитиитигэр иккиэн бэйэлэрэ биир биир направлениенан барыахтаахтар сөп. Ити самый тон сүрүн туох требование ханнык баары төрөппүккэ бизнесмен да буолду, политический деятель да независимо туох биир биир направлениелаах буолуохтаахтар, биир ирдэбиллээх иккиэн биир биир көрүүлээх буолуохтаахтар. Оччоҕо маннык аҕа биир этэр, ийэ атын этэр буоллаҕына ити табыллыбат сөптө. Инники оҕо маннык раздвоениета барар. Ол иһин биир тугунан даже если сөбүлэспэт да буоллахына, ону көрдөрбөккө, кэнники кэргэҥҥэ тахсар буоллахына туспа аахсаҕыт, но оҕо ону көрдөрбөккө сөптө. Ити инник баар буолуохтаах уонна оттон эр киһини эр киһи үлэлииригэр мин бэйэм личный бэйэм бэйэм тугум хэптэ мнением дьахтар условия тэрийиэхтээх эбитэ именно бу эппитим курдук эр киһи кэллээн ыһынньаныахтаах толору сүрдүк аһаан эмоционально сынньанан дьиэтигэр кини уже дьиэтигэр кэлэригэр наһаатыыр киһи эптэ наһаа үчүгэй холобур Егор Афанасьевич итини наһаа сатыыр төһөлөөх элбэх үлэҕэ үлэтигэр кини туохтардаах этэ буоллаа диэптэ тон туора кыаллыбата ханьаабата маннык противоречивай быһаарыылар иннилэр дьэ туохтар ону кини барытын хаалларар этэптэ дьиэтигэр хаһан даҕаны үлэ туһунан кэпсэппэт диэбит эптэ ол иһин Барыта дьиэбит тула, оҕолор тула, оннук аймахтар тула кэпсэтии буолар. Оны ол иһин ити үлэ за порогом семья оставалась сөп. Онон ол иһин кини маннык смена обстановки эбитэ. Дьиэтигэр кэлэн кини олох полноценно сынньанар, үчүгдүк аһыыр. Таҥаһын мин таҥаһын барытын бэлэмниибин. Конечно, ол иһин маннык эрдэттэн Нэдиэлэ былаанын эмиэ билсэр этим. Бүгүн бу нэдиэлэ ханна командировкаҕа барар буоллаҕына, командировкаҕа барар тугун ханна эрэ хоту барар буолан хоту барар таҥаһын бэлэмниибин. Ханна эрэ туохтары кытта сылгыһыттары кытта көрсүөхтээх, дайраакалары кытта көрсүөхтээх онно эмиэ туспа атын таҥас барар буолар этэ. Онтон кэлээт аны мунньахха барар, ол иһин күҥҥэ хаста таҥас маннык уларыйар буоллаа диэбитэ. Ону нэдиэлэҕэ иккитэ үстэ да эптэ. Москва көтөн кэлэрипте. Түөрт чааска Орук түөрт чааска самолет биэскэ кэлэрти самолет септе. Оата мин түөткэ турабын, алаадьы эбэһээтин астыыбын, уонна эбэһээтинэн туох балык миинэ туора манык сылаас аһылыгы астыыбын. Егор Иванович наһаа дьымсах. Ити ийэтэ Прасковья Ильинична просто нар алаадьы астыыр этэ. Оттон тыа условиятыгар, конечно, урукку да ылларга билэргэ буолуо ас наһаа кэмчитэ, туох, тем более ити тоҕуон сылларда хабыта талон, оннук норма боҕо этэ. Окунама кини наһаа бэйэтэ ыдьык баа сылдьар этэ, аймах баа кинигэ наһаа сылдьар этэ, наһаа үчүгэй барлаҥ да көссөр уонна наһаа именно сылаас алаадьыны күндүлүүр этэ. Наар сылаас алаадьы чэй уонна алаадьы. Үчүгэй баатык олин дьонно бары хандар оннук оннук олин алаадьы саамай кинилэргэ күндү ас, саамай родной ас эбитэ олох. Наар кэпсиир этэ мин школаттан кэлэн истэхпинэ архаа баста маннык алаадьы иһитэ кэлэртэ дьэ. Дьэ мин очоо түргэти тиибин дии дьиэбэр түргэнник тиийэ охсоорун маам алаадьы буһарбыт диэнтэ. Наар ону саныыбын ол иһин түргэнник дьиэтигэр кэллин диэн эмиэ туохтуубун. Ону этэр подъездка киирдэхпинэ алаадьы иһитэ кэлэр. Тахсар түөрт чааска, ол биэс чааска ким алаадьы оҥорор, мин эрэ оҥорор буоллаҕым диэн. Подъезд алаадьы иһитэ кэлэр дьэ туох Прасковья алаадьытын оҥорбут диэн оннук. Ол иһин алаадьы диэн биһиэхэ наһаа эмиэ күндү ас. Кини кэлэригэр наар алаадьы буһарабыт. Онно уже бары билэллэр. Биһи ханна иккиэн баран кэллэхпитинэ оҕолорбут биһитин көрсөбүтүнэ эбэһэт алаадьылаан көрсөллөр эмиэ оннук. Ошо традиция это. Мундаттан условия диэн эр киһи технияныахтаах, оннук маннык эти личностные туохтары, конечно, киһи бу улахан үлэһиккэ олох тууда туруорбаккын, ханьаабаккын, оттон туох дьиэ аймахтар проблемаларын диэһинэ кыра тип оннук маннык проблемалары бартын бэйэм баһарат. Онон Егор Афанасьевичка төбөтө онно ыалдьыбат этэ сөп. Уонна мин кинини хаһан даҕаны будук үлэлиир кэмигэр онно с утра до вечера эрий-дэрий тугура ыйыт-дайыт хаһан кэлэн хас кэлэн оннук хаһан да суох этэ потому что билэбин кини хаһан да эрдэ кэлбэт онно кэлиэ суохтааҕын мин вообще сөбүлээбэппин эбит сөп бу оннук үөрэмминэн хаалбыт эбиппин эр дьоннор алта чааска туран бараллартан наһаа сөҕө билин да сөҕөбүн сөп да олох как-то это немножко туох против естественно нашей государственной службе государственной служба дьоҥҥо онон туох бэйэм хаһан алта чааска туран барбыппын эмиэ өйдөөбөппүн всегда допоздна работали ну Тиһэҕэр тиэрдэн баран. Оттон ханна напряженный, ну кирдэбил дэтэ напряженный үлэ салалтан тем более мы это обеспечивающая структура иретим Ол бу салалта баар буоллаҕына тоҕо туран барыаххын эмиэ баар буолуохтаах буоллаҕын диye. Ол оннук этэ ирдэбил госслужба кытаанах этэ. Уонна бу эти эр киһи этин тем более үрдүк сололоох дьоннорго холобура механыахпар бу кини төбөтө барыта бу именно үлэтигэр үлэ соруктарыгар, үлэ хайдах ону баһаарарга барыта онно үлэлиир үлэлиир буоллаҕына чуона кини үлэтэ таһаарыылаах буолар. Ол иһин дьиэ кэргэн конечно наһаа улахан сорук турар. Именно бу инник үлэһиттээх, аҕа баһылыктаах буоллаххына кинини ити дьиэ проблематтан босхолуоххун наада. Ол гынан баран Егор Афанасьевич даҕаны эн даҕаны бириэмэ булан ити ол оҕолору оттон ити ити уже туспа туох атын вопрос эптэ холобура кини бу айаннаан иһэн наар кэпсэтэр иннеп кыс булар эптэ машина олорор минут 10 бар была для работы за это можно конечно переговорить икки үс оҕону кытта кэпсэтиэххэ ханьяхха сөп итинде кини бириэмэ булар тэһэ туохтур очень внимательный эбитэ бэйэтэ наһаа заботливый внимательный уонна ким ханна сылдьарын ким ханна тугу гынарын ну всегда был в курсе олен туохтуур киниттэн туу да кистээбэккин син биэрипте но итинник кыра төрөппүт мунньаҕар сылдьаҕын эптече ханнары туохха сылдьаҕын кыра туора нюанстар баар буолаҕын ону баһаарсаҕын бир аймах ханнары балаһа кэлиэхтээн ону киллэрэҕин онно баран передача биэрэҕин ханьыгын кини кинилэр проблема туора чэмэнник проблемаларын баһаараҕын ханьыгын инник төрдүөлэр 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 хос сиэн атын эбит туу хос сиэн особое чувство эптэ ой бу Ханыым сиэн сиэн хос сиэн ой диигин хэпте ой диигин хэпте уонна туохтугун хайдаран соһуйаҕын уонна наһаа такое особое чувство эпте чувство вот именно продолжение твоего рода эпте туохтаан кыс да буолун уол да буолун биһи бу өссө ну өссө оҕо кэллэ хос сиэн кэллэ диэн олох наһаа атын особое чувство уонна трепетное чувство эпте туох ону бу хос сиэн хадырымнан кэбиһэн нар эппиэтинэһи баарылыннаҕын ийэ аҕа курдук эмиэ сыһыаннаһан киирэн барыаххын баҕараҕын ону тохтотоллор ин онтон дьикти боҕо туспа эбээти ийэлээх аҕалаах даже эбээлээх эһээлээх эбити биһи олору хос эһээ хос эбээ балахпыт дии ону Егор Афанасьевич умнан кэбиһэбит дьэ уонна уже дьаһайбытынан туохтаабытынан уже онтон дьэ тохтотоллор биһитини конечно онтон ханаан кэлэбит бу оҕо тус ийэлээх аҕалаах эбээлээх эһээлээх ким эрэ эбээ биһи тохтаһат оттум эбээ эһээ баар эбэ кинилэргэ диэн аннык особое чувство такое. Бэйэҥ холобура оҕо иитиитигэр туохха болҕомто ууруохха наадын диэн көрөҕүнүй? Мин оҕо иитиитинэн маннык или мин атахпына тутан улаханы дьарыктамматаҕым бириэмэм тиийбэт этэ. Сүрүннээн бу дьиэ кэргэҥҥэ биһи дьиэ кэргэммитигэр Парасковья Петровна үктэриллибит эппиэтинэс курдук саныыр этим. Ол гынан баран билигин оҕо уже хэтмон саас партийбит киһи этэр буоллаха оҕо хаам улахан бу иитиитигэр улахан хабыдыалынан буолуохтаах бу бэйэ холобура. Төрөппүт бэйэтин холобурунан оҕотун иитэр буоллаҕына, үчүгэйгэ тардар буоллаҕына, оҕо түргэнник ылынар. Оҕо төрөппүтүн көрөр. Этини мин бэйэм төрөппүттэрбиттэн, ийэбиттэн, аҕабыттан холобура, холобура көрөбүн. Кинилэр миигин аҕам холобура төһө эрдэ өллөр оспида миигин хаха оҕото, хаха киһитэ туохха эр киһитэ туохха сыстыахтаан батын такайан үөрэтэн барбыта булка-аска, окко-маска. Онтон ийэм барахсан бу дьоҥҥо хайдах сыһыаннаһарга, олоххо хайдах сыһыаннаһарга онно үөрэтэн такайан барбыттара барыта миэхэ хаалбыт. Онон бастатан туран бу төрөппүт бэйэтэ оҕотугар холобур буолуохтаах. Киһи хайдах туттан-хаптан олох олоруохтааҕар, туохха тугунан дьарыктаныахтааҕар, туох үчүгэйгэ талаһыахтааҕар мин онто хаам улахан оруолу көрөбүн. Аны ити булт диэҥҥэ оччотугар аҕаҥ үөрэтэн ити оҕо эрэ сылдьан тыргылы бултаатаҕын дии кэлин булка балка улаханнык Отон киһи хаха киһитэ уоссанан бу айылҕаны кытта сибээстэһэр биир улахан ньымата ошонньор киһи бу булт буолар. Оны орохтортон булду өлөрөр өһөрөр курдук ханыылар гынан баран эр киһи атын төрүөҕүттэн булар-талар идэлээх булуохтаах, аһылыгын булуохтаах, олоҕун-дьаһаҕын тэриниэхтээх. Оннуттан булт оруола диэн баһаҕа киитэр улахан сабдыаллаах. Улахан үгэс буолар. Улахан биһиттэн баар биир үгэспит буолар. Дьэ ол онно холобура мин оҕо сылдьан элбэх үөрэммитим уонна оҕо сылдьаммын бултуурбун, балыктыырбын олус сөбүлүүр этим. Кус диэн, куобах диэн оччолорго дэлэй этэ. Энньэнэн хайдар онно хастан өйдөөбүтүм гынан баран, этэн үөрэммитим гынан баран, улаатан баран ол идэбин там бырахпатам, түгэн баар буолан туһанан ханньалар кэм кэллэҕинэ биирдэмэтэ туһанан онно сылдьар этим. Ол онтуйбун онно оттон ордук ордук билин кэлин кэмнэргэ бу балык диэн биһиэхэ испиинэн балыктааһын диэн, илим үтэн балыктааһын диэн итими үрдээхэр. Онон мин оччоттон баччааҥҥыла булка хлора бириэмэлээх булахпына аккаастаммаппын. Тугунан айылҕаттан күүс сылаан да булаан. Атаҕынтан айылҕаҕа тиийдэххинэ буотан атын эйгэ. Онно киһи уже эмиэ айылҕа тула ону-маны толкуйдуур, айылҕаҕа харыстабылаахтык сыһыаннаһыы, айылҕаҕа сүгүрүйүү, бу биһи хлора хахалар байанайбытыгар, уоппутугар, куппутугар, бортугар хайдах сыһыаннарбытын ону иҥэринэн кэлбит дьоммут. Ол оннук онон бултуур, алтыыр итинник Диэн өйдөбүлү сөптөөхтүк өйдөөн үгэс дьарык быһыытынан бу омук быһыытынан уратыбытын көрдөрөр эмиэ биир түгэммит буолар. Эн тиэттиҥ дии билигин биир да аргыс испэппин диэн. Аргылааһын тематыгар Отомун оҕо дьахпыттан ити аргылааһын тематын арыгы диэни бэйэм хөссүспэт уонна өйдөөбөт утарар дьыалам. Онно кытта иитиллибитим, инньэ гынаммын оҕо эрдэхпиттэн, эдэр эрдэхпиттэн бу дьыалаҕа өйдөөх бэйэм барыта сыһыаннаахпын. Ол сыһыаным мин оттон бу арыгылааһыны утарар, арыгыны испэт буолууну үөскэтэ сатаабым. Ол холоро өйдөбүлүм бэйэм үлэһит буолуохпуттан, бу үлэ-хамнаска сыстыахпыттан, общественнай холобура өйдөбүлгэ ону-маны толкуйдуур буолуохпуттан арыгы диэн бэйэ особенно хаха киһитигэр барбат диэн өйдөбүллээхпин. Онон сибээстээн холобура ити үлэлиир кэмнэрбэр салайааччынан үлэлээтим дьуксугар. Онно бу үлэлиир коллективтар бар, үлэлиир эйгэбэр арыгылааһыны утары охсуһуу диэн өйдөбүлү эмэ ыытар этим. Холобура, Хевескэ былааска мэр коммунистическай партия коммунист диэн өйдөбүлгэ сыстаммын даже партия рекомор доклад оҥорон турабын бу коммунист аргын иһи Холобура, эдэр оҕо сылдьам. Ол кэнниттэн бу үлэбэр хамнаспар эмиэ кини дьоҥҥо-сэргэҕэ куһаҕан сойдуоллаан илдьир буоламмын төһө кыалларынан утарсан оннук үлэни ыытан кэлбитим. Онтон республика алайааччыта буолан барантан арыгыны торохсуһарга, арыгыны атылааһыны бэрээдэктээһиҥҥэ балайда үлэни ыытан турабын. Ону дьон дьон-сэргэ өйөөбүтэ, өйдөөбүтэ уонна кэнникинэн там бу этинник үлэ барбытын түмүгэр билигин арыгылааһын муодата диэн арыгылааһыны эккирэтии диэн өйдөбүл сыыйа-баайа сүтэн эрэр. Билин балайдааны культурнайдык сыһыаннаһыы өйдөбүлэ баар буолан эрэр диэн этэбин. Онон бу билигин да этэбин. Ыччакка бу арыгы диэн өйдөбүл совместимый суох. Хэбэ суох. Онутун биһи бүгүҥҥү ыччаппытын өйдүүр буолан эрэр. Егор Афанасьевич быйыл юбилейдээх сааһын уонна юбилей бу төгүрүк кэмҥэ төгүрүк сааска олорон уонна өссө саҥа кэрдиис кэм хааланар буоллаҕа дии. Холобура бу кэмҥэ эн дьоллоохпун дэнэҕин да уонна салгыы өссө туох соругу туруораҕыный бэйэҕэр? Отон дьол кээмэйин дьол диэн өйдөбүлү араастаан хыаналыыллар. Онтон мин бэйэм балай даҕаны киһи биир киһи олорор олоҕун олорон кэллим дии саныыбын. Төһө кыалларынан бу олорбут олохпор оҕо эрдэхпинэ ууруллубут олуктарга тирэҕирэммин өйбүн санаабын уларыппакка былаас уларыйыттан, политика уларыйыттан, халааччылар уларыйыыларыттан бэйэм уларыйбакка оннук үлэлээн кэлэммин бэйэм президентирбин тутустум дии саныыбын. Иккиһинэн дьоллоохун дуу дьолун хайдаҕа диэн этэр буол конечно дьоллоох киһибин. Биир киһи үлэтин үлэлээн кэллим. Дьонум сэргэм иннигэр аламмыт соруктарбын төһө калларынан олоххо киллэрэ сатаатым. Бэйэм дьиэ кэргэммэр тапталлаах кэргэммин кытта оҕолонон, урууланан, сиэнинэн, хос сиэнинэн онтон туох нааданы холбуур киһиэхэ барыта баар дии саныыбын. Эһигини Новосибирскай холботоҕо дии. Уонна бу сыллар тухары таптал кистэлэҥэ туохха эбитий диэн. Табастан Прасковья Петровна ыйытык. Таптал кистэбилэ диэн туохха буоллаҕа дии. Уважение к друг другу, оннотон киһи итэҕэйиэхтээх, эрэниэхтээх бу бэйэн аҥааргар оннуттан Мөһөнөхпөр ол уонна таптал буолла бэйэтэ киһи биһи тапталбыт бу 47 сыл тухары олох мөһөнөхпөр даже өссө күүһүрэн баран иһэр потому что биһи билигин бу ити сыл тухары бэйэ-бэйэбитин уже үчүгэйдик билэн ким туох ханан итэҕэстээҕин эмиэ билэн ол гынан баран биһиги бу 47 сыл тухары бэйэ-бэйэбитигэр. туохтук диэххэ сөбүй итэҕэллээхтик хардары итэҕэйэн уонна убаастабыллаахтык уонна хардары биир таһымнаахтык бэйэ-бэйэбитин сыһыаннаһаммыт оннук олорон кэллибит. Егор Афанасьевич тыла тиҥэтэ иннэ бии. Өттүдэн хэттэҕил диэн официальный дэтэр фактически бион Почти биэн сыл. Биэн сыл буолла бүсэйбит. Онтон бу маннык олорон кэлиэхпиттэн оччолорго толкуйдаабат этибит, эдэр дьон буолан буоларбыт быһыытынан. Таптал диэн ис хоһоонун дьиҥнээхтик өйдөөн, онтон сайыннаран, онтон сайдан бу дьиэ-уот тэринэн үлэһит буолан, оҕо төрөтөн, сиэнинэн ол аайы барытыгар саҥа эмоция, саҥа өйдөбүл, саҥа сыһыан. Дьэ ол онно убаастабыллаахтык сыһыаннаһыы, өйдөһүү, өйөһүү ол булааттан. Ол түмүгэр бүгүнтэн олохпутугар орто дойдуга төрөөбүт киһи тугу ситиһиэхтээн, сүрүннээн ситиһэн олоробут диэн Онон дьоллоох дьон быһыытынан Ол биһи өйдөбүлбүт, өйөбүлбүт, тапталбыт түмүгэ диэн этиэххэ наада. Бэйэҕит таптаһан ким диэн ааттаһаҕытый? Ону оҕо сиэннэрбититтэн оҕолорбуттан ытаарын. Бэйэбит бүгүн оҕолорун наһаа Тоҕо оттон этиэххэ буолла. Чээдэ этэтин. Сыллыы диэбит, чычаах диэбит диэбит аны аны бары чычаахтар буоламмыт диэди өссө улахан кыспыт тохтуу этэ. Ти бары олох чычаах аны биһини түктэн эмиэ биһи сиэннэрбит бэйэбэр эмиэ чычаах диэн ааттааллар аны аны Биирдэ этэ тураах тураах буоллун диэн дээр тыллаах Оннук шутку хатаныка. А так барытын эти хаста дьиэ кэргэҥҥэ уже из поколения в поколение иччичаах диэн тыл наһаатын барыбытыгар баар такое ласкательное обращение. Оттон биһиги дьиэ дьиэ кэргэҥҥэ да үчүгэй үгэстэрдээхпит. Үгэстэри үөскэттибит, ол тыыбыт оҕолорбутун сэнэбитигэр эмиэ бараллар. Бэйэтэн хаам улахан ситиһиибиттэн алта ыал бэйэтин билэбит. Ол алта ыал бары биир күн ыал буоллубут. Ата дьону эһэттэгинигэр араас сылларга. Это биир үгэспит, иккис үгэспиттэн бу Прасковья Петровна сиэннэригэр, оҕолоругар түмэр ньымалардаах. Ол ньымаларынан холобура хаҥа дьолу көрсүһүү, араас үлэ-хамнас тэрээһиннэрэ, ол онно барыта эмиэ бэйэтэ үтүө үгэстэргэ кубулуйан бу биһи тула дьиэ кэргэн аймахтарбыт бары онно сөптөөхтүк сыана биэринэн онон наһаа үчүгэйдик эмиэ өйдүүллэр уонна туһаналлар. Бу чорон күн бүгүҥҥэ диэри чубата киһиги олох дьиэ кэргэн кубагы буола сылдьар Оннук, аха. Дьэ чорон туһунан кэпсээн эрэ ким билэхтэй? Чэ кэпсээ. Тэн биһиги 1909 сэттэ аллааха аты дьайын хэттэгин ыал булбуппут Новосибирскай куоракка онно студенческий свадьба тэрийбиппит. Оттон студент оҕолор бары кыттыһан оччолорго үгэс баар этэ. Үчүгэй баҕайытык табаарыстарбын мустан онно аан бастаан ыал буолан баран ылбыт бу доҕотторбуттан, атастарбыттан ылбыт подарокпыт буолар. Дьэ бу матыыбытын харыстаан, бу биһи дьиэ кэргэн символ оҥостон баччааҥҥытын илдьэ сылдьабыт. Уонна маны көрө түстэхпинэ эдэр сааспыт төннөбүт, доҕотторбутун, атастарбытын саныыбыт. Онтон ордук үчүгэй туох баар буолуотун оннук өйдөбүлү биэрэр бу чороон. Биһи дьиэ кэргэн символа буолан сылдьар. Дьэ, уонна билигин түмүк курдук эһиги холобур бу эдэр ыалга, дьоҥҥо-эргэҕэ сүбэ тугу биэриэхтиигит? Таптал диэн эбэһээтинэ баар буолуохтаах, кэргэнниилэр иккардыларыр уонна убаастабыл баар буолуохтаах. Ити оттон таптал суох буоллаҕына оттон киһи кыайан оттон киһиэхэ итэҕэйбэт уонна оттон таптал суох буоллаҕына то киһи уже тугу да кыайан киһиэхэ этэрэ да суох курдук буолар. Уонна оттон бэйэ-бэйэҕитин мындык киһи бу эдэр ыалларгыттан туох диэн баар буолуохтаах. Убаастабыл, таптал, оннуттан итэҕэл баар буолуохтаах. Уонна биһиттэн инникигэ Именно бу мин дьиэ кэргэним хайдах буолуохтаан перспективе холобура какие-то кыра сыаллар баар буолуохтаахтар дьиэ кэргэҥҥэ. Оннуттан оҕо эбэһээтинэн дьиэ кэргэн оҕолоох, уруулаах буолуохтаах. Онтон ити оҕолор диэн туспа бэйэтэ улахан дьол. Биһиги сиэннэрбит сиэннэрбитинэн, бохо сиэннэрбитинэн билин олох дьоллоох ийэ, аҕа уонна эһээ, эбээ, хос эбээ, хос эһээ буолан олоробут. Онтон наһаа дьоллоохпут. Ол иһин оннук биһи баҕарыттыбыт эмиэ бу эдэр ыалларга бэйэ-бэйэни харыстаан сыһыаннаһыахха наада. Ыксаабакка. Оннуттан бу хас биирдии ыалга, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ туох диэн баар буолуохтаах. Терпение нуччалыытын. Уота сахалыы туох диэн буолар? Бэбэдэ тулуйсуу. Тулуйсуу, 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 тулуурдаах буолуу. Баар буолуохтаах. Олоххо арааһынай баар буолаллар, баар буолар, онно бартын иккиэн бииргэ и в радости, и в горетын иккиэн бииргэ ону туоруохтааххын эбитэ холобур кэргэниилэр оннук. Тэмин баҕанаам диэн бу олох хааланытыгар олоххутун хаалыргытыгар булбут тапталгытын өйгүтүн санааҕытын барытын холобура харыстаан сүдү сыанаан эппиэтинэстээхтик сыанаан хаалыаххытын наада. Онон бу холобура киһи олох олорор хаан баҕарар үчүгэйгэ талаһар. Ол үчүгэйгэ талаһар сылгытын хааннааны ыһыктыман. Оччоҕуна олоххутун дьоллоохтук олоруоххут. Үлэни-хамнаһы кыайыаххыт, оҕону-урууну баар оҥоруоххут уоннаттан этэргэ дылы биһиги аҥардас бу бэйэбит эрэ тусунан буолбакка дьиэ кэргэн туһунан тула бу тулалыыр эйгэҕит тула бэйэҕит дьоҥҥут норуоккут туһугар олоххутун сөптөөхтүк тайанан олорорго дьаһаныаххыт дээн биһи эрэнэбит уонна оннук олорун диэн алгыыбыт.